Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 52 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DOFM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sang the number 1 and most trusted radio network kinakantry ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Sabado, Disyembre 9 tuig 2023. Kagkaron sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. One man Jesse Sais Diaz na lang, kagapaskwa na. Sa gihapon ini mo lagad, imo ang korman, Bombot Shama Blanco Hover, kagkaroon sa madalakuan kag mga nagapaunang mga balita. Guardians of the Environment, tamay nadakpan sa akto nga nagapangihi sa kilid-kilid. Vice Mayor Jeffrey Ganzon nagasuisyon nga ipablater sang mga pasahero, mga konduktor nga panukot sang sobra sa modernized bus. Sa bihak nga bahin na test run sa Ibauan na flyover pagahiwaton sa Disyembre 11 kagabuksan sa publiko sa Disyembre 15. Tatlo ka balay gintupok sang kalayo sa Tigbawan kalitan masobra isa kagatos sa kalibo. Sa dugang pa nga mga balita, foreign national nga ginapahig nagpanggamo ginluksuhan ni punong barangay Elfren Sinayo agod nga mapunggan. Samtang subject sa bypass operation patay matapos gintuyo nga gawan sang pusil ang pulis. Muni madalakuan ang mga balita, issues kay impormasyon main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Sa mga kabombo naton, hingagaw sa paghulog sa inyo sining mga entries para sa week number 7 sa aton sining 1-2 panalo part 22 promos ang Bombo Radio kag Star FM. 6.5 million nga kasya siya ni total prices nationwide ang igapanagtag sa mga maswerte nga tagdaog. Sa mga kabombo naton, kung wala ka mo makahingagaw sa mga drop boxes naton sa mga kamanuhanan, kung nakuha na sa aton sining patrol ang mga entries nila, hindi gid magkabalaka, may tsansa ka pa nga maghulog diri sa istasyon sa Bombo Radio. Kung hindi makahingagaw sa sunod nga simana na lamang ina sa aton sining mga taga-Palamating, hindi ka mo magkabalaka kay man ang mga non-winning entries from week number 1 to week number 7 ang qualify sa gyapon sa aton siniyang Grand Draw. Ang Grand Draw hiwaton sa Disyembre 23 tuig 2023 Sabado ina nga adlaw kung sa diin more cash prizes ang nagahulat pagid sa aton siniyang mga kabombo. Kay man may guaranteed prizes kita sa 31 ka mga Bombo Radio kag Star FM stations nga magabaton sang 5,000 pesos sa third prize, 10,000 pesos sa second prize, kag 15,000 pesos naman sa first prize. May araman kita sang regional winners nga magagikan sa National Capital Region o kung NCR, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Magadaog sang 50,000 pesos cash. Kag aton sining grand prize isa ka milyon ka pesos sinuayhan ang panibagong sining mangin katapos ang Bombo Radio Philippines sa Millionaires Club. Ikaw na bala ina? Kung nagapanagupnop ikaw nga mayara ikaw sa nga tsansa o kundo na matyagan mo nga ikaw nang masunod sini nga milyonaryo, ano pang ginahulat mo? Magahulog na sang madamo sini nga entries kay man kung damo imo sini nga entries nga ginhulog, damo man or dako man ang imo sini nga tsansa nga magadaog. Sa mga kabombo naton sa liwat 1 million pesos ang nagahulat sining premyo sa aton sining Grand Draw sa Disyembre 23 tuig 2023 Sabado nga adlaw. Sige pa sa gyapon ang aton sining pagpanagtag sa daily draw winners naton o kon aton sining mga papremyo sa aton sining daily draw winner. No nga kon sinin magabaton karon sang 500 pesos ka cash kag 700 pesos ka balor sa grocery goods na sunod pa sa orokan sining pale. Sa mga kabombo naton diri sa promo sa Bombo Radio, wala sang hokus-pokus, wala sang daya, hindi bugos, hindi scam.
Matutuod sini nga winner ang mga nagadaog, ang mga nagapasakop, ang may madamo sini nga entries, amo sina ang nagadalaog kay ban. Sa aton sini nga mga kabombo sa nasiling na naton, kung damo imo sini nga entries, dako man ang imo sini nga tsansa nga magdaog. Gani was-was na sa paghimo sa inyo sini nga mga entries ha. Ihulog sa mga Dropbox centers naton sa palibot sa nga probinsya sa nga Iloilo, o kung hindi gani idirekta diri sa broadcast center sang Bombo Radyo Iloilo, no? Sky City Tower, Mapa Street, syudad sa Iloilo, ara dira sa may ground floor, no? Hindi man kamo magtalang sini Banwa kay man ang aton sini nga tagsa ka mga drop boxes dira may naka-label nga kung sa diin ang inyo sini nga gingamit nga proof of purchase, dira man sini ninyo ihulog, no? Ang inyo sini iya nga mga entries. Gani padayon lang kamo iya sa paghimo sa inyo sini mga entries, kay sa liwat, the more entries you send, the bigger chances of winning. Oras naton sa aton sini nga pagapangalagad, 58 minutos na ang nakaligad sa takna sini nga sa 11. Detalye sang mga balita aton sini nga balikan sa paray nga pagpalayag sa bumuwaray sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online. Ito ang Bombo Radyo Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Sa Radyo Bombo! Magandang tanghali Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Sabado, Disyembre 9, taong 2023. Mga kabombat Kistay Nation sa ating Christmas countdown, 16 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, pamahalaan tutulungan umano yung 5 mangingisdang naging biktima ng panibagong raming incident dyan sa may bahagi na ng West Philippine Sea. Sa ating international news abangan, dahil mahigit 30 katao mula sa 13 bansa sinampahan ng sanctions ng Estados Unidos dahil sa umano'y paglabag sa karapatang pantao. Ang Association of Southeast Asian Nation nangako namang lalawakan pa ang counter-terrorism operations kasunod huyan ng naitalang bombing dyan sa Marawi City. Mahigit 80 kandidato naman idineklara ng Commission on Elections bilang disqualified. Si Vice President Sara Duterte ay pinangunahan yung ilang aktibidad doon ho sa bahagi ng Central Visayas. Mahigit 100 o 1,000 na mga benepisaryo napagkaluban ng karampatang tulong galing ho sa pamahalaan. Ang Pasig City, all system go na sa pag-host ng 18th National Scout Jamboree. Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos naman, isa sa inaasahang panauhin. At sa ating balitang palakasan, ang kupunan ng Pistons kumamada ng 20 pagkatalo sa pagsisimula ng 2023-2024 NBA season. Abangan ang iba pang mga update mamaya. At
Live nationwide via satellite. Dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Nangako ng tulong ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources para sa mga mangingisdang Pilipino na sakay ng bangkang binangga ng Chinese vessel noong Disyembre 5. Kung maalala mga kabombo, iniulat nga ng Philippine Coast Guard ang naturang pangyayari noong Huwebes kung saan ay ligtas na nadala naman sa Pampang ang 5 Pilipino crew na sina Junrey Sardan, Ryan J. Daus, Brian Pangatungam at Christian Rizala at Joshua Barbas. Batay nga sa pahayag ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, ang local office nito na nakabase naman sa bayan ng Sablayan sa Occidental Mindoro ang nanguna sa inisyal na pagkakaloob ng tulong ng kanilang ahensya. Kasama dito yung pagtitiyak ng kabuhayan kasunod na rin ng nangyaring ramming incident. Kasama rin ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Local Office ay ang lokal na pamahalaan ng Sablayan na una na rin nagbigay ng tulong para sa 5 mangingisda. Una nga rito mga kabombo ay umapila ang mga ito sa pamahalaan na mapagkalooban sila ng karampatang tulong at mahabol yung Chinese vessel na MV Taihang 8 na siya hong itinuturing bumangga sa kanila. Nais naman ng mga biktima na mahabol ang naturang barko at makapaghain ng claims para sa danyos na idinulot ng nangyari sa kanilang bangka pati na sa kanilang kabuhayan. Bombo International News. Muling nanawagan si United Nations Secretary General Antonio Guterres na permanenteng itigil na ang putukan sa pagitan ng militanteng grupong Hamas at ng Israel. Sinabi nito na ang ginawang pag-atake ng Hamas ay hindi mairarason ang matinding pagpaparusa ng Israel sa mga mamamayan ng Palestine. Ang mga tauhan niya sa Gaza ay basta na lamang pinalikas ng walang anumang kaalaman sa survival at walang lugar na rin anya sa Gaza ang kasalukuyang ligtas ngayon. Maraming mga magkakamag-anak na rin ang wala ng matulugan at sila ay natutulog na lamang doon sa mga kalsada. Hindi rin sapat ang mga pagkain kaya't karamihan sa mga individual na naroon sa Gaza ay nakakaranas ngayon ng matinding taggutom. Kaugnay niyan, ating pakinggan ang bahagi ng pahayag ni United Nations Secretary General Antonio Guterres. Mr. President, the people of Gaza are looking into the abyss. The international community must do everything possible to end their ordeal. I urge the Council to spare no effort to push for an immediate humanitarian ceasefire, for the protection of civilians, and for the urgent delivery of life-saving aid. While we deal with the current crisis, we cannot lose sight of the only viable possibility for a peaceful future: a two-state solution on the basis of United Nations resolutions and international law, with Israel and Palestine living side by side in peace and security. This is vital. Atin pong napakinggan ang bahagi ng pahayag ni United Nations Secretary General Antonio Guterres. Sa dagdag pang mga pag-uulat mula sa ibayong dagat, aabot sa mahigit 30 katao na ang sinampahan o pinatawan ng sanctions ng Estados Unidos nang dahil sa mga naging paglabag ng mga ito sa karapatang pantao. Sa isang pahayag, sinabi United States Secretary of State Antony Blinken na aabot na sa 37 ang bilang ng mga individual mula sa 13 mga bansa ang pinatawan ng United States Treasury and State Department ng sanctions at visa restrictions. Kabilang sa mga ito ay ang ilang Iranian officers na umano'y sangkot sa pagka-target sa mga United States officials. Kung maalala sa nakalipas na mga taon, umabot na rin sa mahigit 150 na mga individual at mga entities mula sa iba't ibang bansa ang pinatawan rin ng sanctions ng Estados Unidos tulad na lamang ng pag-freeze ng kanilang United States assets nang dahil pa rin yan sa pagkakasangkot ng mga ito sa issue na may kaugnayan sa pang-aabuso sa mga karapatang pantao. Samantala, sa mga balita naman dito sa Pilipinas, kasunod ho ng inilabas na ng Association of Southeast Asian Nation na pagkundina sa nangyaring pambobomba sa Mindanao State University dyan ho sa Marawi City nitong araw ng Linggo. Nangako naman ng regional body na lalawakan pa ang kanilang counter-terrorism campaign dyan sa mga saklaw na lugar dito sa Southeast Asia.
Anya sa Association of Southeast Asian Nation, lalo pa nitong lalawakan ng regional cooperation sa buong Southeast Asian countries. Ito'y upang mapigilan ang mga kahalintulad na pambobomba. Nangako rin ng suporta ang naturang organisasyon sa mga bansang bahagi nito sa pagkampanya at inisyatibo sa bawat isa laban ho sa anumang aktibidad na may bahid ng karahasan. Ang Association of Southeast Asian Nation ay binubuo ng Brunei, Cambodia, Indonesia, Laos at Malaysia, Myanmar, Singapore, Thailand, Vietnam at Pilipinas. Sa mga nakalipas na pagpupulong ng mga lider ng iba't ibang bansa, kabilang ang pagpuksa at pagpigil sa terorismo sa mga pinag-uusapan. Kasama na rin ang trade relations, regional cooperations at stability sa bahagi ng West Philippine Sea at maraming iba pa. Samantala, idineklara ng Commission on Elections ang 82 mga tumakbong kandidato sa nakalipas na barangay at Sangguniang Kabataan Elections bilang mga disqualified. Ang mga naturang kandidato ay nakagawa ng iba't ibang paglabag sa batas ukol o may kaugnayan po yan sa naturang halalan. Kinabibilangan ito ng 48 candidates na nagsagawa ng premature campaigning. Nasa 20 naman sa kanila ang napatunayang guilty sa inihaing petisyon na nagdedeklara o nagpapadeklara sa kanila bilang disqualified, habang 5 kinansela ang kanilang mga kandidatura. 5 rin sa kanila ang idineklara bilang nuisance candidates. Ang ilan naman ay napatunayang guilty sa kaso ng vote buying. Ang mga naturang kandidato ay mula sa Agusan del Norte, doon sa Bulacan, sa Tarlac, sa Iloilo, Laguna, Rizal, Pampanga, Oriental Mindoro at maging dito sa Metro Manila. Maalalang noong Oktubre at 30 nang isagawa ang halalan para sa barangay at Sangguniang Kabataan. At yan nga po mga kabomba at Castar Nation ang tinakbuhan ng naturang mga kandidato na idineklarang disqualified ng Commission on Elections. Samantala, sinira naman ng Commission on Elections yung mga hindi na nagamit, mga defective at spoiled ballots, pati na ho yung mga accountable forms para naman sa nakaraang barangay at Sangguniang Kabataan elections. Isinagawa ito sa National Printing Office dyan sa bahagi ng EDSA Corner North Road sa Diliman, Quezon City. Layunin naman nito na matiyak na hindi na magagamit ang naturang mga dokumento sa illegal na pamamaraan para na rin sa mga darating na halalan at iba pang mga kagamitan nito. Gayunman, iipunin pa rin ang mga materyales na sinira para naman mai-recycle at maging ang iba pang mga ginamit sa halalan at iba pang aktibidad ay masinop namang iniipon ng poll body para maging maayos ang disposal. Naka-live naman ito sa pamamagitan ng kanilang internet access habang may mga observer din sa mismong tanggapan ng National Printing Office. Nagpapatuloy pa rin hanggang sa ngayon ang ginagawang paghahanap ng mga kinaukulan sa nawawalang pasahero ng bumagsak na Piper plane sa bahagi ng Isabela noong Nobyembre at 30. Ayon kay Isabela Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office Head Attorney Constante Foronda, gagamit na rin sila ng mga canine trackers para sa paghahanap sa nawawalang pasahero sa oras na bumuti na ang lagay ng panahon sa naturang lugar. Kung maalala, una lang nagpahayag ng kumpiyansa ang mga kinaukulan sa posibilidad na buhay pa ang naturang pasahero matapos na mamataan ang isang tent malapit sa wreckage ng naturang Piper plane kung saan naman nakitang wala ng buhay ang piloto nito. Matatandaan na noong Nobyembre at 30 nga mga kabomba at Castar Nation, unang napaulat na nawawala ang naturang aircraft na Piper plane RPC-1234 matapos na bigong makarating sa Palanan Airport sa takdang oras yan na alas 10:23 ng umaga. Agad na nagsagawa ng search and rescue operation sa mga otoridad ukol dito at nito lamang Disyembre 5 nga ay namataan nila ang isang eroplanong may registration number na RPC-1234 sa bisinidad niya ng Barangay Casala sa San Mariano doon sa Isabela. Samantala mga kabombo, mga Castar Nation, oras natin sa buong kapuluan ay 11 minuto na. Makalipas ho ang alas 12 ng tanghali. Ipinagutos ng Department of Health para sa mga regional offices nito sa buong bansa na protektahan ang lahat ng mga barangay health workers. Ito'y kasunod na rin ng hindi makatarungan na pagtanggal sa mahigit 80,000 barangay health workers ng mga bagong halal na opisyal ng barangay. Sinabi ng Bureau of Local Health System Development ng Department of Health na magalang nitong hinihingi ang buong suporta sa pagprotekta sa lahat ng mga rehistrado
sertifikado at accredited na barangay health workers laban sa hindi makatarungang pagtanggal sa kanila doon sa mga lugar na kanilang siniserbisyuhan. Ang Bureau of Local Health System Development ay tumutukoy doon sa mga tungkulin ng Local Health Board sa paggawa ng mga pagsisiyasat at paglutas ng mga hindi pagkakaunawaan at may kaugnayan sa Joint Memorandum Circular. Upang matiyak naman ang maayos na pagsubaybay, pinapayuhan ng Department of Health ang mga regional offices na ipadala ang kabuuang bilang ng mga barangay health workers na na-terminate sa kanilang mga lokalidad. Sinabi ng Department of Health na nakikipag-ugnayan na sila sa Regional Barangay Health Workers Coordinators at Barangay Health Workers Federation Officers hinggil pa rin sa naturang issue ng mga barangay health workers na na-dismiss sa kanilang trabaho. Kuha muna tayo ng mga update mula sa ating mga kasamahan dahil ang publiko raw pinayuhan ng isang health expert na maghinay-hinay sa pagkain ngayong holiday season. Alamin natin kung bakit sa pag-report ni Bombo Victor Liantino. Muling nagpaalala ang isang health expert sa publiko na maging maingat sa mga salo-salo, partikular na sa mga pagkain ngayong holiday season. Ayon kay Dr. Don Robespierre Reyes, chair ng Philippine Association Council on CPR, kung hindi magiging mapili sa pagkain ngayong Kapaskuhan, maaring maapektuhan ang kalusugan ng isang individual. Git ni Dr. Reyes, dahil asahan na ang kabi-kabilang okasyon at handaan ngayong Pasko, hindi naman masamang mag-enjoy ngunit kinakailangan pa rin na maghinay-hinay sa pagkain. Kabilang anya sa mga dapat iwasan na pagkain ay ang mga matatamis, lalo na ang mga individual na mayroong diabetes. Sa pagkakataon kasi na tumaas ang sugar level ng isang diabetic patient, maaari niya itong ika-ospital o ikamatay. Pinaiiwasan din ng eksperto ang labis na pagkain ng mga maalat na pagkain na maaari namang magdulot ng pagtaas ng blood pressure sa mga na-diagnose na mayroong hypertension. Bukod dito ay pinaghihinay-hinay rin ni Dr. Reyes ang publiko na kumain ng mga matatabang pagkain. Mag-ingat po talaga tayo sa kinakain, lalo ngayong Kapaskuhan. So, ako naman po bilang isang doktor, hindi ko naman po sasabihin na wag na po tayong kumain. Ang Pasko once in a while, wala naman po talagang bawal, but let me qualify, kailangan po talagang in moderation po. So, I think kung tatanungin mo ako ano yung mga iiwasan, dalawa lang po talagang pinakakalaban natin kapag Kapaskuhan. Ito yung tinatawag kong matamis at ito yung maalat. Yung matataba, syempre, always medyo iwasan din po natin yun. Samantala, pinayuhan rin ni Dr. Reyes ang mga individual na tumatangkilik sa ganitong uri ng pagkain ngunit hindi nagkakasakit ay huwag magpakakampante. Maaari kasing maramdaman ang epekto nito sa kalusugan sa kalaunan. Nilinaw rin ng eksperto na mga kinakain ay hindi naman natutunaw sa pamamagitan ng pag-ehersisyo. Ang ilan ani rito ay kumakapit na sa katawan tulad ng kolesterol. Sa mga individual naman na mayroong maintenance na gamot, sinabi ni Dr. Reyes na wala itong silbi kung ang behavior ng isang tao ay hindi maganda. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras natin, 15 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating mga balita. Hindi na mapapakinabangan pa ng mga otoridad ang dashcam footage ng bus na nahulog doon sa bangin sa Hamtic Antique. Nagkawasak-wasak kasi ang mismong dashcam nito ng ma-retrieve ho ito ng mga otoridad mula sa nahulog na bus, dahilan kung bakit hindi na raw ito mapapakinabangan pa sa nagpapatuloy na investigasyon ng mga kinauukulan hinggil pa rin sa naturang trahedya. Kung maalala mga kabombo, una nang sinabi ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na makakatulong sana sa kanilang panig at pagsisiyasat ang naturang dashcam footage. Ito'y upang alamin kung nagkaroon ba ng brake malfunction sa naturang bus crash. Samantala, dahil naman sa naturang aksidente ay nirekomenda na ni Antique Governor Rodora Cadiao sa Department of Public Works and Highways na isara muna ang killer curb na kalsada na prone talaga sa mga aksidente upang maiwasan daw ang maulit pa ang kahalintulad na trahedya na kumitil naman sa buhay ng maraming mga sakay nito. At yan mga kabombo ang inaasahan na matutugunan sa lalong madaling panahon.
Pinaalalahanan naman ng Bureau of Customs ang publiko na maging mapagmatyag laban sa online scammers sa gitna po yan ng Christmas season shopping. Pinayuhan ng naturang kagawaran ang mga mamimili na maging maingat sa kanilang ginagawang online transactions. Maaari nilang i-validate ang mga resibo at subaybayan ng mga package at iba pang mga dokumento sa Bureau of Customs o ang nominadong courier sa pamamagitan niya ng website tracking. Gayun din na i-verify ang mga pangangalanan o mga pinanggalingan ng mga courier na nasa listahan ng accredited courier o ng sea freight forwarders ng Department of Trade and Industries. Ang mga scammer ay karaniwang nagpapanggap ng mga kinatawan ng customs upang kumbinsihin ang mga mamimili na magbayad para sa isang clearance fee at ideposito ito sa kanilang personal bank account, sa mobile wallet o di kaya sa mga money remittance center. Ipinaalala rin ng customs na ang mga duties and taxes sa parcels ay maaari lamang mabayaran at kolektahin sa pamamagitan niya ng mga accredited banks nito, ng mga tulad ng mga postal money order at o yung mga direkta sa mga cashier na nagpipick up o bago i-deliver ang kanilang mga order. Sa dagdag pa nating balita, nagsimula na ng pamamahagi ng kanilang tulong ang Department of Social Welfare and Development sa ikalawang bugso ng family food packs para huyan sa mga residenteng naapektuhan ng shearline at yan ay dyan sa bahagi ng Arteche sa Eastern Samar. Naitalaho ito nitong 6 ng Disyembre ng taong kasalukuyan. Patay nga sa data ng Department of Social Welfare and Development, Field Office number 8, dyan sa Eastern Visayas, aabot ho sa kabuuan na 8,143 na mga family food packs ang naipamahagi ng kanilang ahensya sa nasuring mga lugar na talagang apektado ng kalamidad. Sa pinakahuling tala ng naturang ahensya, pumalo naman sa 236,791 na mga food packs ang naipamahagi ng ahensya sa mga apektadong lokal na pamahalaan sa kanilang rehiyon. Ang tugon na ito ng kanilang ahensya ay alinsunod na rin sa naging kautusan ni Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian. Utos kasi ng kalihim na dagdagan ang supply ng family food packs doon sa mga naapektuhang residente. Dahil dito, tiniyak naman ang ahensya na patuloy ang kanilang pagsasagawa ng mga relief operations sa naturang rehiyon. Yan ay upang matiyak na lahat ng mga apektadong pamilya ay maaabutan ng karampatang tulong mula sa gobyerno ng ating bansa. Sa dagdag pa mga pagbabalita, nagpatupad ng bawas singil ang bansang China sa mga visa fees ng mga biyaherong nagnanais na bumisita sa kanilang bansa mula yan sa piling mga bansa kabilang na ang ating Pilipinas. Ayon sa Chinese Foreign Ministry, binawasan nito ng hanggang 25% ang visa fees ng mga travelers mula sa ating bansa, kasama na rin ang mga bansang Thailand, Japan, Mexico at Vietnam. Ang patakarang ito ay sumasaklaw sa daan-daang milyong mga biyahero mula sa iba't ibang mga bansa na mas magpapadali pa sa mga ito na makakuha ng visa patungong China. At magiging epektibo nga itong mga kabomba at consternation mula sa darating na Disyembre 11 ng taong kasalukuyan at magtatagal naman hanggang sa Disyembre 31 ng susunod na taon. Kung maalala, ito ang pinakahuling hakbang na ginawa ng China kamakailan lang para pataasin ang kanilang inbound travel ng mga foreign tourists at business people sa kanilang bansa, alinsunod na rin sa pagpapaunlad sa kanilang ekonomiya. Papatayo ng mga karagdagang pag-uulat mula sa ating mga kasamahan, mga kabombo, mga ka-Star Nation. Itong Department of Social Welfare and Development ay nagpaalala ho sa publiko na bawal pala talaga na magbigay dun sa mga nanghihingi ng limos, lalo na sa mga lansangan. Kahit na ho nalalapit na yung Pasko, may mga patakarang nakapaloob dyan. Alamin natin yan sa ulat ni Bombo Trupio Anwada Jr. Nananawagan ang Department of Social Welfare and Development sa publiko na huwag magbigay ng limos sa mga nagkalat na pulubi sa lansangan kahit nalalapit na ang Kapaskuhan. Ayon kay DSWD Assistant Secretary Romel Lopez, naiimbestigahan ito kung may katotohanan ang mga balitang may sindikato umanong nagdadala ng mga indigenous people o katutubo mula sa mga probinsya patungong Metro Manila para mamalimos kapag Kapaskuhan. Dagdag pa niya na dumarami na naman umano ang namamalimos sa kalsada ngayong Disyembre. Kung mapapatunayan ay posibleng maharap ang grupo sa kasong human trafficking.
naman natin yung mga Pilipino. Natural talagang maawain po yan. But then we have to understand na baka po binibigyan natin sila ng false hope na mas mainam manatili sa kalsada at sabihin na natin na umasa na easy money ay nasa kalsada na delikado po sa kanila, not for aesthetics and all, kasi baka po yun yung wrong impression na ma-absorb po nila. So ipabalik-balik sila sa kalsada na alam naman natin, maaaring yung mga bata nai-expose, magabulan dyan, masagasaan, or magabulan dyan, iwasan yung mga motorista naman yung magbanggaan. Ang pagbibigay ng limos ay labag sa batas base sa Presidential Decree number 1563 o ang Anti-Mendicancy Law na nagbabawal sa paghihingi o pag-solicit ng mga charitable donations sa mga mahirap at iba pang religious organizations sa kalsada. Isa umano sa layunin ng batas ay maiwasan ang exploitation sa mga sanggol at mga bata. Sa halip ay hinihikayat ng tanggapan ang mga pag-uorganisa ng mga gift-giving at caroling, feeding programs, storytelling at medical missions para matulungan ang mga nangangailangan. Mayroon ding mga programa para sa mga ito, gaya ng Oplan Abot, nagbibigay ng pansamantalang silungan, educational plan o enrollment sa programang Pantawid Pamilyang Pilipino. Para sa Bombo Network News, Bombo Tropio Anwade nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radio, Bombo! Bombo Sports News. Para ho sa mga NBA fans, muli na namang dumanas ng pagkatalo ang pinakakulelat na team sa NBA na Detroit Pistons matapos ho itong muling tambakan ng Orlando Magic sa score na 123-91. Mula sa unang quarter hanggang sa pagtatapos ng laban ay naging dominante ang Magic kapwa sa opensa at depensa, kung saan ho ay sa pagtatapos ng third quarter ay hawak na nito ang 25 big points na kalamangan. Pinahanga rin ang mga starters ng Magic sa huling bahagi ng laro kasunod ng impresibo nilang performance sa unang tatlong quarter ng kanilang laro. Nanguna pa rin si Paolo Banchero sa naging panalo ng Magic na gumawa naman ng 24 points at 4 na rebounds sa loobuyan ng 30 minuto lamang. Habang 27 points naman ang ambag ng kapwa nito forward na si Franz Wagner. At hindi pa rin mahanap ng Pistons ang magandang opensa na isa sa pangunahing naging problema ng kanilang kupunan sa pagsisimula ng season. Sa paint area ay umabot lang sa 42 points ang sagot ng Pistons sa 76 points na ginawa naman ng Orlando Magic. Naging malaking hamon din at dagok sa Pistons ang 15 na turnover sa kabuuan ho ng naturang laro. Ito mga kabombo ang ika-20 pagkatalo na ng Pistons habang napako naman sa dalawa ang hawak nitong panalo habang patuloy pa rin naman sa pamamayagpag ang Magic. Hawak ang 15 panalo at 7 naman ang kanilang naging pagkatalo. Sa dagdag pa nating balita, luluwagan ng Land Transportation and Franchising and Regulatory Board ang kanilang ipinapatupad ng mga patakaran pati na ng iba pang mga ahensya ng transportasyon at yung no registration, no travel policy ay paiiralin ng mga ahensya na nasa ilalim ng Department of Transportation. Ayon naman sa panig ng Land Transportation Office, partikular na ng kanilang pinuno na si Vigor Mendoza II, ipinagutos na niya sa lahat ng enforcers ng Land Transportation Office na balaan lamang ang mga driver na hindi rehistrado yung kanilang mga sasakyan upang makakumply sa hinaharap ng panahon. Ito rin anya ay para hindi ma-stress ang mga motorista na babiyahe ngayong panahon ng Kapaskuhan. Dahil dito wala munang titikitan at bibigyan muna ng warning ang mga ito doon sa mga mahuhuli po na mga hindi pa rehistrado. Muli silang hihigpitan sa pagpasok naman ng bagong taong 2024.
Samantala, pagtutuunan ngayon ng Department of Education ang pagpapaangat sa kalidad ng edukasyon sa ating bansa. Kasunod yan ng inilabas na resulta ng Program for International Student Assessment o PISA na mababa ang nakuhang assessment ng Pilipinas. Ayon sa naturang assessment na nagsasagawa po ng pag-aaral sa kaalaman at kakayahan ng mga estudyanteng nasa 15 years old ay napag-iiwanan pa rin ang mga estudyante sa mathematics, science at gayon din sa reading. Kaya naman umaasa ang Department of Education na magdadagdag at madadagdagan pa ng suportang pinansyal mula sa pamahalaan ng kanilang sektor upang mapaangat ang kalidad ng edukasyon dito sa ating bansa. Ayon pa sa naturang kagawaran, posibleng manatiling kulelat ang ating bansa pagdating sa assessment sa mga Pilipinong estudyante kung hindi dadagdagan ng gobyerno ang pagpupondo nito sa sektor ng edukasyon. Yan mga kabombat Nation ang patuloy na tinutuganan ngayon ng Department of Education dito sa Pilipinas. Sa dagdag pa nating balita sa oras na 27 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali, kampante ang Bureau of Customs na maaabot ho nila ang hanggang 60.55 billion pesos na koleksyon para sa buwan ng Disyembre. At ayon nga kay Commissioner Bienvenido Rubio, posibleng malagpasan ng kanilang tanggapan ang naturang target. Kasabay na rin ng mas maigpit na kampanya para sa revenue collections sa ating bansa. Una nang inilaan ng Bureau of Customs ang hanggang 78 billion pesos na kanilang target para naman sa kabuuan ng buwan ng Disyembre, ngunit tuluyan din itong ibinaba. Kasunod naman ang mataas na naging koleksyon sa unang 11 buwan ng taong kasalukuyan. Ayon nga kay Rubio, buwan-buwan ay nalalagpasan naman nila ang kanilang target na koleksyon at nakakapagtalaho sila ng mataas na surplus. Dahil dito, kampante pa rin ang opisyal na maaabot ang kanilang target ngayong buwan at tuluyan hong maaabot ang kanilang target collection sa kabuuan naman ng taong 2023. Una nang iniulat ng Bureau of Customs na umabot na sa 813.651 billion pesos ang kanilang nakolekta mula huyan noong buwan ng Enero hanggang nitong Nobyembre ng taong kasalukuyan. Mas mataas ito mga kabombo ng 2.2% sa target na 795.97 billion pesos. Ipinagmalaki ni Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco ang kauna-unahang Global Tourism Resilience Award na natanggap ng Pilipinas. Ito ay para sa pagpapakita ng global leadership, pioneering vision and innovations para sa pagharap sa critical na challenges at gayon din sa adversity. Bilang isa lamang sa 5 bansa at destinasyon sa buong mundo na binanggit para sa inaugural awards ang Pilipinas at ang iba pang mga inaugural winners ay magsisilbing benchmarks para sa pinakamuhusay na kasanayan ng tourism resilience. Ayon sa World Travel Awards, matapos ang lahat ng mga pagkalugi at pagsubok na natamo mula sa pandemya at pagkatapos nito ay lahat ng mga hakbang na ginawa ng nakalipas na taon ay hindi lamang para makabangon kundi para na rin sa pagtatransform ng turismo sa Pilipinas. Nakita ang magandang bunga nito at ang iba pang mga naging tagumpay ng naturang kagawaran. Kaugnay nito ay pinasalamatan ng kalihim si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kanyang visionary leadership at ganon din ang team ng Department of Tourism at sa lahat ng mga attached agencies nito. Sa mga dagdag pa nating balita, inilabas ho ng World Bank ang bago nitong report kung saan ay mas mababa sa kalahati o 48% lamang ng kabuuang populasyon ng bansa ang nakakatanggap umano ng ligtas at maayos na serbisyo ng tubig. Ay nga sa World Bank, kailangan ang mas malawak pang suporta sa pamahalaan upang maabot ang universal access para sa malinis na tubig dito sa ating bansa. Sinabi rin ng World Bank na 63% ng mga Pilipino ang mayroong maayos naman na access ang ligtas na sanitation services. Kasama na ho yung sapat at maayos na palikuran. Sinabi ng ahensya na ang mga naturang serbisyo ay mas mababa kumpara ho dun sa average services para sa Regional East Asia Pacific. Sa naturang rehiyon mga kabombo ay umaabot sa 74% ang average percentage para naman sa ligtas na water service
service, habang 69% ang average para naman sa maayos na sanitation services. Sinabi ni World Bank Country Director Diam Diop na kailangang iprioridad ng pamahalang Pilipinas ang pagkakaloob ng malinis at ligtas na inuming tubig at maging ng sanitation facilities para naman sa mga Pilipino sa anumang social status. Batay kasi sa commitment ng Pilipinas sa ilalim ho ng United Nations Sustainable Development Goals, target nitong maabot ang universal access sa malinis na tubig at maayos na sanitation services pagsapit naman ng taong 2030. Pinaaalalahanan ngayon ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang publiko na iwasan ang paglalagay ng mga personal na impormasyon sa internet. Ayon sa Bangko Sentral, kabilang sa mga dapat iwasan ay ang pagsasapubliko ng lokasyon, birthplace at iba pang mga mahalagang impormasyon. Giit ng naturang kagawaran at Bangko Sentral, ito ay maaaring magamit ng mga scammer para sa identity theft. Dito ay kukunin ng mga masasamang loob ang kanilang mga personal information para magpanggap bilang isang persona. Tiyak na magamit rin ang mga impormasyon na ito para makapang-aloko o makapangloko ng kapwa. Pinayuhan naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang publiko na sakaling may kahina-hinalang aktibidad, partikular na sa mga account, credit card o e-wallet at ganyan sa personal na information, ay ipaabot kaagad ito sa bank o sa mga e-wallet provider. Maaari rin nilang magsumbong sa mga otoridad, kagaya na lamang sa Cybercrime Investigation and Detection Group, ganyan na rin sa Cybercrime Investigation and Coordinating Center ng Department of Information and Communications Technology. Kaugnay niyan mga kabomba at Star Nation, sakali man may hindi tumugon ang bangko, maaaring magpadala ng mensahe sa Bangko Sentral ng Pilipinas online body sa kanilang website. Oras natin sa buong Pilipinas mga kabombo, 27 minuto bago sumapit ang alauna ng hapon. Sa dagdag pa nating pagbabalita, layunin ng pamahalaang panlalawigan ng Batangas na mabigyan daw ng proteksyon yung natural and cultural sites ng kanilang lalawigan, lalo na ho dyan sa may area ng Verde Island Passage at yung Taal Volcano na sentro naman ng maritime biodiversity. Ayon nga kay Batangas Governor Hermelando Mandanas, sinusulong ng kanilang tanggapan ang pagsasama ng Taal Volcano Protected Landscape at Verde Island Passage sa UNESCO World Heritage Site Distinction. Matatandaan mga kabombo na idiniklara ng United Nations ang Coral Triangle kung saan ho ay matatagpuan ang Verde Island Passage bilang source ng mahigit 30% ng pagkain sa mundo. Dagdag pa ni Governor Mandanas, nagpetisyon na ang kanilang tanggapan, ito'y upang iangat ang Verde Island Passage at Taal Volcano sa pagiging World Heritage Site na kikilalanin sa iba't ibang panig ng daigdig. Sa dagdag pong mga pag-uulat na katakdang magpulong sa Disyembre 14 ang Philippine Health Insurance Corporation Board para pag-usapan ang pagpapalawak sa mga coverage sa mga sakit at benefit package nito. Pangunahin dito ay ang pag-angat ng mula 10% hanggang 30% sa lahat ng coverage o mga uri ng sakit na sinasaklaw ng naturang insurance provider. Ito ang kinumpirma ng PhilHealth President at Chief Executive Officer na si Emmanuel Ledesma Jr. kung saan una na rin niyang nagbigay ng go signal ang Executive Committee ng PhilHealth. Tanging ang desisyon na lamang aniya ng PhilHealth Board ang kailangan para rito. Ang PhilHealth Board ay binubuo ng 11 mga miyembro at ito nga ay pinapangunahan ni Department of Health Secretary Teodoro Herbosa bilang chairman. Nagsisilbi naman bilang mga miyembro nito ay sina Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian, Labor Secretary Bienvenido Laguesma, Finance Secretary Benjamin Diokno at Budget Secretary Amena Pangandaman. Bombo Weather Update. Sa mga nagbabalak na makapaglaba ngayong weekend, mga kabombo, patuloy pa rin ho na makakaranas
ng epekto ng umiiral na hanging amihan ang bahagi ng extreme northern Luzon. Batay nga sa monitoring ng Bombo Weather Center, magdudulot pa rin ng mga pag-ulan ng amihan at magkakaroon din ng maulap na papawirin sa iba pang bahagi ng ating bansa kasabay ng kalat-kalat ng mga pagbuhos ng ulan sa bahagi po ng Batanes at Babuyan Island. Dito naman sa Metro Manila at maging sa nalalabing bahagi ng ating bansa ay makakaranas pa rin ng bahagyang maulap na uri ng papawirin na may manakanakang pagbuhos ng ulan bandang hapon at gabi. May mga pagkulog at pagkidlat din kaya't pinag-iingat yung ating mga kababayan, lalo na yung mga naglalakbay dahil naman sa umiiral na easterlies at localized thunderstorm. Posible rin mga kabombo ang pagbaha at pagguho ng lupa dahil naman sa mga naitatalang severe thunderstorm. Kapag sinabing severe thunderstorm, itong mga kabombo, yung mga biglaan pagkadakong hapon at nagpapalit ng temperatura ng panahon ay malalakas na pag-ulan ang nararanasan. Manatili pa rin ho na nakaantabay sa Bombo Radio Philippines para ho dun sa mga update natin hinggil sa lagay ng panahon ngayong weekend. Muling sinuyod ng Manila Police District ang ilang lugar sa Kamanilaan hanggang ngayong araw dahil yan sa ilang bomb threat na kanilang na-monitor. Una rito, binulabog ng banta ang pagdiriwang ng Feast of Immaculate Conception sa Manila Cathedral sa Intramuros, Manila. Ayon sa Manila Police District Explosive and K9 Unit, may napansing kahina-hinalang bag sa Plaza Roma sa harap mismo ng naturang simbahan. Ngunit nagnegatibo ito sa anumang banta ng pambobomba. Sa pagisiyasat ng Manila Police District sa naturang unit ay nadiskubre na ang naiwang bag ay naglalaman lamang ng baunan, kutsara, tinidor at mga ID at gayon na rin ang larawan ng naiwan ng isang namamasyal. At sa kabilangan ng mga kabomba at consternation, nananatiling alerto pa rin ang mga otoridad para sa nalalapit na Christmas rush dito sa ating bansa. Samantala, nakatakda namang i-anunsyo ng Manila Electric Company ang posible hong mas mababang generation charges sa susunod na linggo. Inaasahan kasi ng kanilang tanggapan ang mas mababang generation charges para naman sa kabuuan ng buwan ng Disyembre. Kasunod ho nito ng mas mababang bilang ng mga power plants na naitalang nagkaroon ng power outage nitong nakalipas na buwan ng Nobyembre. Posibleng sa araw ng Martes mga kabombo ay i-anunsyo ang naturang mga detalye ng kanilang kumpanya at epektibo ng naturang mga hakbang sa buwang kasalukuyan. Nitong nakalipas na Nobyembre ay itinaas ng naturang kumpanya ang singil sa kada kilowatt hour sa mga power consumer. Ito mga kabombo ay nadagdagan ng 2,347 centavos per kilowatt hour at kung saan ho ang babayarang konsumo ng isang typical na bahay o consumer ay aabot naman sa 12 pesos 0.05 kada kilowatt hour mula ho yan sa dating 11.81 pesos per kilowatt hour noong buwan ng Oktubre. At inaasahan mga kabombo na magkakaroon pa ng mga pagbabago at adjustment ito depende ho sa magiging pinal na mapapagkasunduan sa pag-uusap ng naturang kumpanya at ng Energy Regulatory Commission. Sisimulan na sa buwan ng Enero sa susunod na taon ang Home Development Mutual Fund o Pag-ibig Fund ang taas singil sa mga miyembro nito. Sinabi ni Pag-ibig Chief Executive Officer Marlene Acosta na matagal na dapat na ipatupad ang premium hike, subalit dahil sa epekto ng COVID-19 pandemic kaya nila ito pansamantalang ipinagpaliban. Naaprubahan na anya ito ng board at hinihintay na lamang nila ang approval umano ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Nakita nitong hindi kinontra ng Malacanang ang nasabing taas singil at dagdag pa nito ay ang magiging average premium ng bawat empleyado ay nasa 200 pesos. Ganon din ang halaga ng babayaran ng mga employer. Depensa pa nito na dahil sa taas singil ay magkakaroon ng mas maraming housing units para sa 15.6 active members ng Pag-ibig. Bombo Police Report. Muna tayo ng update mga kabombo hinggil ho dun sa tauhan ng National Grid Corporation of the Philippines na nasawi sa pamamaril dyan sa lungsod ng Coronadal. Yung CCTV footage ay pinaniniwalaan hong makakatulong ng malaki para sa pagresolba ng naturang pangyayari. May ulat ang Bombo Radio Coronadal.
Nagpapatuloy sa ngayon ang investigasyon ng mga otoridad sa nangyaring pamamaril patay sa isang empleyado ng National Grid Corporation of the Philippines sa lungsod ng Coronadal. Kinilala ni Police Lieutenant Colonel Amormeo Someni, ang Chief of Police ng Coronadal City PNP, ang biktima na si Engineer Ray Miguel, 48 years old, empleyado ng National Grid Corporation of the Philippines na nakabase sa Sultan Kudarat at residente ng Sitio Guadalupe, Barangay San Isidro, Coronadal City. Sa panayam ng Bombo Radio Coronadal kay Police Lieutenant Colonel Someni, hawak na ng kanilang investigador ang closed-circuit television footage insidente at malaki ang maitutulong nito upang ma-identify ang dalawang sospek sa pamamaril. Ngunit, hindi inaalis ng pulisya ang gulo na may mga kasamahan pang dalawang sospek sa pagpatay kay Engineer Miguel. Sa ngayon, tumutulong na at nagsasagawa ng hiwalay na investigasyon ng National Bureau of Investigation sa pangyayari ayon sa hiling ng pamilya. Matatandaan na dead on arrival na sa ospital si Engineer Miguel matapos na magtamo ng maraming tama ng bala sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan. Kasama ng biktima ang kanyang asawa na nasugatan din sa pamamaril, ngunit daplis lamang natamo nito. Na trauma naman ang menor de edad na anak ng biktima dahil nakita nito mismo ang pangyayari. Sa ngayon, inaalam pa ang posibleng motibo sa pamamaril kung may kaugnayan nito sa kanyang trabaho o personal grudge. Ipinasiguro naman ni Someni na magpapatuloy ang pagbabantay ng mga otoridad sa buong lungsod upang hindi na maulit pa ang insidente. Yung investigation natin, nasa field pa yung ating mga operative at mga investigator nagkakandak na follow-up tungkol dito sa shooting incident na nangyari doon sa barangay Carpenter Hill kahapon bandang 5:15 ng hapon. At ongoing din yung profiling natin. Actually, kasama natin sa mga NBI agents na rin pero kagabi yung nag-conduct ng investigation, nag-conduct ng interview doon sa may bahay ng Si Police Lieutenant Colonel Amormeo Someni, ang Chief of Police ng Coronadal City, PNP. At yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Coronadal. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Donhart Militar nag-uulat para sa the number 1 at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Si Vice President Sara Duterte Carpio naman pinangunahan ng pamamahagi ng cash assistance sa mahigit 1,000 na mga benepisyaryo sa Naga City at nanawagan din ng kapayapaan at pagkakaisa sa publiko at taong bayan. Yan ang pag-uulat ng Bombo Radio Cebu. Pinangunahan ng Vice Presidente ang magnegosyo Tadayo MTD awarding at ang pamamahagi ng tulong pinansyal sa 500 na beneficiaries ng assistance to individuals in crisis situations na ginanap sa Tuyan Central Elementary School sa Naga City, Cebu. Personal na dumalo si Sara Duterte sa ceremonial distribution ng financial assistance para sa mahigit 2,000 na beneficiaries sa Naga City, Cebu mula sa opisina ng Vice Presidente. Habang nasa 500 na public utility drivers ang tumanggap ng tig 2,000 sa pamamagitan ng AICS, gayon din ang 400 na kababaihan at senior citizens ay nakatanggap ng kanilang 4,300 sa pamamagitan ng tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers o kung tupad programa. Dagdag pa rito, nasa 1,340 na individual ang nabigyan ng pamasko mula sa OVP, kung saan ang EcoBag ay naglalaman ng 10 kilo ng bigas at grocery items para sa Noche Buena. Sa nasabing kaganapan, nanawagan ang Vice Presidente ng kapayapaan, pagkakaisa at pagtutulungan ng lahat. Gayon din ang paghimok sa mga magulang na turuan ng mga kabataan na bigyang importansya ang edukasyon. Kabilang ang pag-iwas sa mga taong may layuning sirain ang kapayapaan at kaayusan sa Pilipinas. Kaugnay nito, nagpahayag din ng pasasalamat si Sara sa lahat ng nakilahok kahit na may mga trabaho ang ilan sa mga dumalo. Department of Labor and Employment and Department of Social Welfare and Development. Pasalamat sa probinsya, Katangapangan, Cebu, Gobernador Buena Garcia. Salamat po sa ilaha. Ating napakinggan si Vice President Sara Duterte Carpio. Mula rito sa probinsya at lungsod ng Cebu, Bombo Cherime Balinget para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo!
Oras natin sa buong kapuluan mga kabombo, mga Kastar Nation, 15 minuto na lamang bago sumapit ang alauna ng hapon. Papatayan ng mga karagdagang balita mula sa ating mga himpilan sa mga lalawigan. Yung Pasay City, sila ho yung mag-host ng isasagawang 18th National Scout Jamboree. At isa ho sa mga panauhin na inaasahan dito ay si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Alamin natin ang kabuuang detalye ng naturang mga aktibidad sa pag-uulat ng Bombo Radio Iloilo. Handang-handa na ang lungsod ng Pasay sa lalawigan ng Iloilo sa pag-host ng 18th National Scout Jamboree. Magsisimula sa Desyembre 11 ang mga aktibidad at tatagal naman hanggang sa Desyembre 17. Sa panayam ng Bombo Radio kay Pasay City Mayor Attorney Stephen Palmares na siya ring chairman ng Western Visayas Regional Scouting Committee ng Boy Scouts of the Philippines, sinabi nitong nagsidatingan na mga miyembro ng iba't ibang scout councils katulad ng Quezon City sa National Capital Region at Iligan City at Davao de Oro sa Mindanao Region. Nasa 35,000 na scouts ang magtipon-tipon para sa naturang national event kung saan inaasahan rin ang pagdalo ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ayon kay Palmares, naglaan ang lungsod ng 30 million pesos maliban pa sa outside contributions para masuportahan ang National Jamboree. Sa physical preparations naman, may iniligay na 5,000 kilometer water line, 1,120 toilets, may bago ring road network, at may 350 streetlights pa sa buong camp. Ayon pa sa alkalde, nasa 1,000 na mga security personnel rin ang na-deploy para sa seguridad ng campers at mga bisita at malaki rin ang maitutulong ng 3,000 volunteers. Ito ang unang National Jamboree sa Pilipinas pagkatapos ng pandemya at napakalaking oportunidad para sa Pasay City ang pag-host nito dahil isinasagawa lamang ang National Scout event sa bawat 4 na taon. Noong 2015, ginanap ito sa Tagum City sa Davao del Norte sa Mindanao at sa Botolan, Zambales naman noong 2019. Pasay City is all set to go and we are prepared for this 18th National Scouts Jamboree comes December 11 to 17 of 2023. So I invite everyone to come visit and enjoy Pasay City during this week-long celebration of the 18th National Scouts Jamboree. Experience the thrill, the adventure and excitement of this 18th National Scouts Jamboree. Si Mayor Stephen Palmares ng Pasay City. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo Gisa Padios para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radio. Bombo! Ang Department of Agriculture naman sa Cagayan Valley at sa Cordillera Administrative Region nagtutulungan na para maalalayan ang mga magsasaka ng kamatis sa Nueva Vizcaya. Yan ang tinutukan ng Bombo Radio Kawayan. Nagsanib puwersa ang Department of Agriculture o DA Region 2 at DA Cordillera Administrative Region upang matulungan ang mga magsasaka ng kamatis. Ito ay matapos kumalat sa social media ang mga larawan at video ng tonelaladang kamatis na tinapon sa lalawigan ng Nueva Vizcaya. Ang mga itinapong kamatis ay hindi umano na ibenta dahil sa dami ng supply sa naturang lalawigan. Sa ngayon ay naglalaro na umano sa 5 pesos hanggang 9 pesos ang bawat kilo ng kamatis sa pamilihan ng Nueva Vizcaya. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Regional Executive Director Rosemary Aquino ng DA Region 2, sinabi niya na sumanggunin na lamang sana muna ang mga may-ari ng kamatis sa tanggapan ng DA bago nila itinapon ang produkto nilang kamatis upang mapakinabangan pa sa pamamagitan ng Kadiwa Stores. Sabay-sabayaan niya ang pag-aani ng mga magsasaka ng kamatis kaya sobra-sobra ang supply ngayon, ngunit kung titignan sa ibang lugar ay nagkukulang pa rin naman ang supply. Upang maiwasan ng maulit ang pangyayari ay nagpulong na ang DA Region 2 at DA Cordillera Administrative Region. Maglalaan ng pondo ang Nueva Vizcaya Agricultural Terminal o NVAD sa Nueva Vizcaya upang may tulong sa mga magsasakang maapektuhan ng oversupply. Marami rin anyang mga pribadong organisasyon o grupo na maaring makatulong upang may deliver ang mga aning kamatis ng mga magsasaka.
So base dun sa aming pag-uusap, yung pong NVAT sa Bambang Nueva Vizcaya ay maglalaan sila ng pondo na parang pang-rescue sakali may ganong issue ulit na hindi kayanin ibenta lahat dahil oversupply nga ay bibilhin na lamang ng NVAT at also DA din through Kadiwa para maibiyahe doon sa lugar na medyo hindi pa okay or mataas pang presyo ng kamatis or maybe i-donate na lang kaysa naman itapon. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Kawayan, ako si Bombo Lani Velasco para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo. Samantala, itong Federation of Free Farmers nagtataka raw kung bakit patuloy ang pagtaas ng presyo ng bigas kahit na sa panahon ng ganihan. Alamin natin ang nakalap na impormasyon ng Bombo Radio Legazpi. Kumpiyansa ang Federation of Free Farmers na hindi magkakaroon ng problema sa supply ng bigas sa bansa ngayong holiday season. Subalit ayon kay Federation of Free Farmers National Manager Raul Montemayor sa panayam ng Bombo Radio Legazpi, nagtataka sila kung bakit patuloy ang pagtaas ng presyo ng bigas sa bansa kahit pa harvest season naman. Hinala ng grupo na posibleng naghahanda ang mga traders dahil sa pangamba na magkaipita ng supply sa susunod na taon dahil sa kakulangan ng importasyon. Posible din anya na nangangamba ang mga traders sa mababang ani sa susunod na taon dahil sa posibleng epekto ng El Nino. Dahil dito, sinabi ni Montemayor na kinakailangan na umaksyon ng pamahalaan upang masuportahan ang mga lokal na magsasaka dahil ang local supply anya ang kontrolado ng pamahalaan kung sakaling dumating ang panahon na itigil na ng ilang mga bansa ang pag-export ng bigas patungo sa Pilipinas. Sa isang taon kulang talaga tayo, kailangan natin umangkat. Kung napakamahal sa labas, baka walang gustong umangkat. Tapos hihina pa yung ani natin dahil nga kukunti yung patubig. Kaya pagdating ng July, August, September na naman next year, ay malamang makakaproblema na naman tayo. No? Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Romela sa Kayan Wanda sa nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines sa Basta Radio Bombo. Bombo International News. Ang United Kingdom weather warnings patuloy na nagkataas dahil sa pangambang papalitan ng ulan ang inaasam na snow. Yan ang tinutukan ng Star FM Bacolod. Weather warnings ang patuloy na ipinapalabas sa iba't ibang parte ng UK dahil sa patuloy na pagbaha. Halos 47 na flood warnings pa rin na nakataas sa mga lugar ng England dahil nakikita ng Met Office na merong 80mm to 10mm na rainfall. Dagdag pa ng isang forecaster na ang mga daanan ay lubog na sa tubig at mas pinalala pa ito ng mga natutunaw na yelo o niebe. Sa panayam naman ng Star FM Bacolod kay Ayan Paranpan na nagtatrabaho sa isang health care sector sa UK, binahagi niya na pinaghahandaan nila ang mga ganitong pangyayari lalong-lalo na at hindi na iba ang snow at yelo sa kanila. Normally, yun nga, nag-stock na rin ng food. But at the same time, on the side of the government, yun, naglalagay na yan sila ng salt grit sa mga kalsada. Kasi pag may asin yung surface, yung kalsada especially, hindi mag-form yung snow. Nagpaalala naman si spokesman Simon Williams sa mga motorista na huwag nang lumusong sa baha at huwag nang isakripisyo ang kanilang safety lalong-lalo na at malapit na ang disperas ng Pasko. Patuloy naman na minomonitor ng Met Office ang mga lugar na lubos na naapektuhan ng baha. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Samantala sa dagdag pa mga pag-uulat mula sa ibayong dagat, mismong si Palestinian President Mahmoud Abbas na ang nanawagan na matuldukan na ang nagpapatuloy na sigalot ngayon sa pagitan ng Israeli Defense Forces at militanteng grupong Hamas. Ito ay sa gitna ng mas umiigting pangsagupaan sa pagitan ng magkabilang panig, bagay na talaga nakakaalarma na anya ayon dito sa Pangulo ng Palestine. Mas tumitindi pa kasi anya ang mga umano'y ginagawang pag-atake ng Israeli Defense Forces
crisis na nagdudulot ng paglalaan sa karahasan sa nasasakupan ng Palestine. Dahil dito, sinabi na rin ni Abbas na napapanahon na para magsagawa ng International Peace Conference para sa pangmatagalang solusyon sa suliraning kinakaharap ng dalawang panig. Samantala, bukod dito ay binigyang diin din ni Palestinian President na batay sa binding ng international agreement ay layunin niyang muling buhayin ang huminang Palestinian Authority sa pamamagitan niya ng pagpapatupad ng long-awaited reforms at magsagawa ng presidential and parliamentary elections na una nang sinuspinde matapos manalo ang Hamas noong taong 2006 at kalaunan ay itinulak naman ang pagpalabas pa sa Gaza City. Bombo Sports News. Muling gumawa ng double-double ang 2023 NBA MVP na si Joel Embiid matapos na talunin ng kanyang kupunan na Philadelphia 76ers ang Atlanta Hawks at nagtapos ang laban sa score na 125-114. Nagtala si Embiid ng 38 points at 14 rebounds habang 30 points naman at 7 assists ang naiambag ni Sixer point guard Tyrese Maxey. Dalawang players din ng Atlanta Hawks ang kumamada ng double-double. 15 points at 15 rebounds ang naiambag ni Clint Capella at 20 points naman at 10 rebounds ang nagawa ni Bogdan Bogdanovic. At hindi naman nakapaglaro si Trae Young sa naturang match dahil naman sa kanyang iniindang sakit. Sa pagtatapos ng unang quarter ay hawak agad ng Sixers ang 12 points lead. Ngunit ikalawang quarter naman ay nagpakawala ang Hawks ng 45 big points habang 27 points lamang ang naisagot ng Sixers. Pumasok ang second half at hawak ng Hawks ang 6 points lead. Ngunit agad din itong binawi ng Sixers sa kabuuan ng third quarter kung saan ay pagtatapos nito ay hawak na ng Sixers ang isang puntos na lead at itinuloy naman ng Sixers ang magandang opensa sa huling bahagi at quarter at nakagawa ng 32 points kontra naman sa 22 points lamang na naipasok ng Hawks sa naturang laban. Naging pahirap sa Hawks ang napakaraming foul sa kabuuan po ng kanilang laro kung saan ay inabot ito ng 23 fouls habang 14 fouls naman ang nagawa ng kupunan ng Sixers. Dahil dito ay umabot sa 37 foul points ang iginawad sa Sixers kung saan 30 dito ang kanilang naipasok naman sa kabuuan ng naturang laro dyan pa rin sa NBA. Bombo Entertainment News. Ang Best Supporting Actress na si Claudia Enriquez sa 46th Gawad Urian Awards, ibinahagi ang kwento sa likod ng biggest acting milestone. Yan ang chika ng Star FM Baguio. Overwhelmed ang aktres na si Claudia Enriquez matapos itong itanghal bilang Best Supporting Actress para sa pelikulang 12 Weeks sa 46 Gawad Urian Awards. Ginampanan nito ang role ni Lorna, ang best friend ni Alice na ginampanan naman ng aktres na si Max Eigenman. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio kay Enriquez, ibinahagi ng aktres ang ilan sa mga struggles na kanilang naranasan habang ginagawa ang pelikula. Kwento rin ito kung paano siya nagsimula sa industriya. Nagbigay naman ito ng mensahe sa mga aspiring actors. I'm still super overwhelmed. Never going to expect that this can happen in my career as an actress. Still really happy and proud and very grateful for this recognition from them. And my role, which is Lorna, serves as her best friend. I've supported her in many things. But at the same time, what's beautiful about the way this film was written is kasi si Lorna, she also has her own struggles. Siyempre, at the beginning, I was so scared kasi ang tagal ko na rin hindi umarte for a film. Going back, natatense ako. Plus, I got to work pa with Max Eigenman and Bing Pimentel and all those people. Everyone were so kind and friendly. Challenging but fun. Be out there. Go to auditions, go to workshops, read scripts, that you get to meet people. That's my just be out there. Bahagi ng exclusive interview ng Star FM Baguio kay Claudia Enriquez. Ang pelikulang 12 Weeks ay umiikot sa kwento ni Alice kung saan nalaman niyang buntis siya matapos makipaghiwalay sa isang toxic relationship. Iyan ang report mula sa Star FM Baguio. Para sa Bombo Network News,
Star DJ Leah naguulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo at Kister Nation, narito pong Orasyo Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing. Mga kabombo at Kister Nation, muli sa ating pang Christmas countdown, 16 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 2 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik na din sa pagpalagad sa Bombo Anay sa Udto sa DUFM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Antes sa mga dalakuan ng mga balita, yari anay aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. 16 dias na lang, kagapaskwa na. Standby sa kay Bombo Angel Tan a day after nga nagpagwa sa pronouncement si Mayor Jerry Treñas nga istrikto nga implementar ang pagpanglimpyo sa mga dalanon, partikularmente sa mga nagalapta sa basura, at the same time sa sining mga nagapangihi sa kilid-kilid o kung sa diin nga bahin man sa syudad sa Iloilo, may duha na diri ka mga ginpangtikitan ang ginatawag karon nga Guardians of the Environment. Lakip na sina diri kag istoryahan man naton ang panugyan sang Vice Mayor sa mga pasahero sang modernized jeepney. Now, nga kung sa diin ang konduktor sobra ang pagpanukot. Si Bombo Angel Tan may mga natipon nga balita direktamente karon sa may Iloilo City Hall. Jel, sa report, please come in. Bombo Cham naglabot na sa 4 sa mga individual ang nadakpan man sa task force sa City Environment and Natural Resources Office nga naglapas sa ordinansa sang syudad ukon ini sila ang nadakpan nga nagapangihi man sa mga public places diri sa mga nakalain-lain nga area sang Iloilo City. Sa interview sang Bombo Radio kaya Engineer Neil Ravena sa nasambit nga talatapan iyaging pahayag Bombo Cham na iniman ang pagkadakop sa ila is ang resulta sa nga ila mas hugot nga implementasyon kag pagbantay sa mga nakalain-lain abi nga bahin sa syudad. Kag Bombo Cham aside dira nga abi before sila nagkaladakpan o kung after sila nagkaladakpan nagpatigayan gila yon sa nga cleaning kag flushing ining team ni Engineer Neil Ravena para makuha ining kapangsot o kuna let's just term hindi maayo nga baho sa mga areas dira nagid sa milidas mabalabong Botsam nga ti masamigid ginareklamo sang pila ka mga kabombo naton
Kag isa diri bombot siyam nga na open up man sa bahay ni Engineer Ravenna nga ang kalabanan ng mga violators gabi gid ni sila bombot siyam naga-commitment o kung nagalapas sa ordinansa. The reason why nga nagaplano diri sa ginalantaw sa nga abi opisina ni Engineer Ravenna kapag deploy man kung gabi isang iya nga mga task force kag tido ginaplanuhan in sa subong para ma-maintain kag sa gihapon mapatuman ining pagsulundan sang syudad kag mas madamo pagid bala bombot siyam ang madakpan kag ma-monitor nila kung diin gid banda ang mga violators kadto kanti masami nila pangihian sa mga kabombo naton. Yari itong pamatian bala bombot siyam ang nanging pahayag ni Engineer Neil Ravenna sang aton na ma-interview. Yes, no, may apat kita kay nang nadakpan sa aton nga pag start sang aton nga massive campaign no on anti-littering kag urinating in public places. Okay. With this one, engineer, kay ti apat na kabilog apan abi sa instruction man ni Mayor Jerry Trenya, sir, nagaplano kita nga magpabutang pagid sang mga bantay abi, especially kung gabi, sir, kay ti do mas madamo pagid ang naga-violate sa sining ordinansa, sir. Yes, apan kay na upon deploying may mga feedbacks kita nga na receive from the field nga dapat kuno sa gabi kay mas damo sa gabi. So we will have an office order nga ipagwaon para ma-adjust naton ang time in which nga mag-coordinate kita sa police sa aton mga barangay official kay nabala naton kung gabi medyo delikado ang magsita or magdakop kapin pagid kung nakainom no ang mga violators. So isa ina sa aton lang tahon kag magapagwa kita office order para nga maplansa naton kag maplanuan sang mayo kung paano naton ma level up pagid no ang aton pagdakop so that ang aton nga downtown area sa siyudad maging malimpyo kag hindi maging mapangsot. Okay. Sir, lastly, sir, mensahe naton, sir, sa amo sini nga kampanya, hugot nga kampanya sang City Environment and Natural Resources Office when it comes, abi, sa pagpatuman sa sining ordinansa, engineer, sir. Yes, no, kapasalamat kita sa aton mga partner sa media, ilabi na gid sa Bombo Radio nga nagabulig gid sa aton no, nagapilar kita sa aton mga pumuluyo no. Nga kung pwede hindi kita urinate in public places no kay ang aton syudad kinbansagan nga the cleanest city no in the Philippines. So kung pwede hindi man kita no we should have a sense of ownership sa aton syudad kag dapat hindi kita mangihi bisan diin lang kag at the same time ang aton basura sa mga garbage bin kag waste bin nga aton pamutang sa designated places. Bombot siyam na batian sang mga kabombo naton ang kabasi na sang pagpahayag ni Engineer Neil Ravenna sang City Environment and Natural Resources Office. Nagapamatuod lamang ini Bombo Angel nga kung husto ang enforcement sa aton siniiyang mga ordinansa may madakpan gid. Hindi ba lang nga daw passing lang kag kung sano pa bala do asta lang sa papel kaya I do understand nga may ordinansa kita may kantanan sa anti-littering kag sa sining pagpangi sa public places ginadumili na ini may mga multa na gani pero tikon astam lang ina sa papel kag why isang proper enforcement or implementation ti why to pa pero kay si Mayor subong pahayag nga dapat implementar kag istriktuanin kung may nagladakpan dayon may ginpang tikitan dayon na Bombo Angel. Amo na gay bombot siyam abi kagapon na nag-instruct si Mayor Jerry Trenya. How about pagid abi kung may nagabantay sa gabi kanti palibot sang syudad dala ang ginabantayan probably mas madamo pagid diri bombot siyam abi ang madakpan kag mahatagan gid sang nagakaigo abi nga penalty when it comes sa pagsulundan sa Iloilo City sa mga kabombo naton. Kon lang mapilar kita kag itugyan naton sa tagsa ka responsibilidad sa pumuluyo sa syudad sa Iloilo kay hindi ko gusto nga mabatian ang rason nga baho gyapon ang pila ka mga dalanon diri naton
kagrasunan lamang kita iyang ti kung gabi abi why naman ka duty ang mga enforcer mo or mambal kita nga hindi man tanan-tanan naton mabantayan or pangdakpon sila kay hindi taman matimingan. Mas mayo na nga may mga ordinansa kita pagsulundan kita kag kun pananglitan mag-violate ikaw may salabton ka, but hindi man siguro ay nga hasta lamang gid dira. No? Ti kon ang panawagan sa aton sini alkaldes, level up ti dapat ang pinamatasan kag disiplina sa nga tagsa ka pumuloy sa syudad sa Iloilo dapat mag-level up man. Hindi sila iya mag pakig-level sa mga ido. Di ba mo Angel? Exactly, Bombo Cham. Kumbaga, mo taganing ambal ni Engineer Ravena nga natag ang Iloilo City nga isa sa mga pinakamatinlo nga syudad diri sa Pilipinas kag di dapat hindi lang city government ang nagaubra sa lihok, kundi mismo ang publiko, ang taga-syudad o kung ang mga nagabisita man, mangin responsibilidad sa pagsunod man sa kung ano ang pagsulundan sa syudad, kagti para Bombo Cham, hindi makabaton sa penalty. Alright. Kaya sa piyak nga bahin sa mga balita man sa may Iloilo City Hall, Bombo Cham, nagapatid diri si Iloilo City Vice Mayor Jeffrey Ganzon nga dapat hatagan sang leksyon ang mga konduktor sa mga modernized jeepneys na nagapato-pato sang ila pagpang-ticket. Sa interview sang Bombo Radio kay Vice Mayor Jeffrey Ganzon, yung ipahayag nga ang ginapaagyan dapat mapablatter sa pulis para miara sila nga record kag i-report nila yun ini sa tagsa nila ka mga management. Sunod kay Vice Mayor Ganzon, hindi dapat magkahadlok ang mga biktima kung ini mga pasero kaya nagkadapat na madisiplina ang mga konduktor sa mga modernized jeepneys Bombo Cham kay basi madamo pa matuod ang paagyan nila sang amo sini nga sistema. Patag niya nga dapat ni ara requirements nga before abi mag-hire nga kabahay diri ang mga police clearance kag NBI para makitaan Manila ang background mismo sang mga empleyado o kung mga konduktor nga i-hire nila Bombo Cham. Yari atong pamatian bala ang kabahin sang pagpahayag ni Iloilo City Vice Mayor Jeffrey Ganzon sang ato na ma-interview. Well, kung gusto mo koreksyonan na, kung ako yung magkalantaw, pa-police blatter mo na yung imo complain, no? Ang imo concern, no? What transpired, gida, ipa-police blatter mo. After that, i-report mo sila opisina para ma-disiplina sila sa ila management. Kung ako sa management dira, dapat gin-require nila na makuha na yung mga police clearance o kung NBI clearance. Kiti, dira, mabalaan ba si maklasify ni silang recidivist o may mga cases na yun before that. Ano mabalaan, tapilion nilang mga empleyado nila na ang probability lang nagabuhat sa crime kung may mga past record na kung may story sa mga past amo ng mga gawain nila, at least makoreksyonan as early as possible, no? Dapat ma-report na as early as possible para makoreksyonan. Damo pa na biktimahon nila, kundi na makoreksyonan. Oo, sir. Nag-expect kita kung sir sa mas maayo nga serbisyo halin sa ila, no? Correct. Kagka-klarado na ibaskin sa Biblia, no? Kailangan koreksyonan mo. Yeah, because if sentence is not executed easily, that's why the heart of man is fully set to do what is evil. Koreksyonan mo right away. Hindi po na pagpalalaon, damo pa na mabiktima nila. Mga mo na yung unscrupulous nga tao, dapat disiplina ako na yan. Madala lang sa media, kundi at least will serve as a deterrent sa sila magpinsan, kag-publish. Jel? Bombo Cham, nabatian sang mga kabombo naton ang kabahin sang pagpahayag ni Iloilo City Vice Mayor Jeffrey Ganzon sang ato na ma-interview. May punto man si Vice Mayor Jeffrey Ganzon pero mas nagakadapat siniya nga may lihok man sa pagpatawag sang atensyon sang mga chairman or chairperson sa nagkalain-lain sining kooperatiba. Oh? Ngati may kasubong sina nga nagakalinabo. It is either kasuguan or with may instruction salin sa kooperatiba abe or ang ila siniiyang mga konduktor no tuman na ka familiar sa ila sining trabaho
nakita nila iya nga pwede gali sila makapangganso sa mga pasahero ti amo ning ginahimo nila. Dapat kay may nagbuwa na subong iya nga mga reports nga katulad sini, ang mga chairman sang tagsa ka kooperatiba magpatigayon man sang pagpangusisa, no? Dulaon ta na balang mga mentalidad nga ti why man sang formal complaint, why man sa mga formal complaint inang linyada nga why man sa mga formal complaint katulad abisang why inconsistent nga pagpanukot sang isa iya ka konduktor, no? Para sa kon nga Bombo Angel ginago nga klase sang sabat na kagiyan na sang mga ungo nga klase sang tawo. At hag naman na nga mayara sang inconsistency ti hulaton mo pa ya dapat nga may formal complaint gid, hindi pwede iya nga makapangusisa kag disiplinahon or pandaman ining mga konduktor or hambalon sila nga dapat bisan pa paano mangin professional man kamo sa inyo sini nga trabaho. Okay, ginadala tading ngalan sa aton sini nga kooperatiba kag ang ginaganso or ang tawag siya gani pamintahaan nila why man sang liwan kunti mga commuter nga amo ang nagabuhi man sa ila. Pwede ba Bombo Angel? Ti dapat ang mga chairperson kag subong man ang Land Transportation Franchising Regulatory Board tutukan man ang kasubong siniya nga sahi sa nga reklamo. Ti ugaling base kon applicable man diri ang rason bra sang LTFRB karon kon sawayon mo na, karon kon multahan mo na base why sang konduktor, base why na sa may mabiyahe kunti kagaguhan, Jel. Amo na kay Bombot Sham kay ang problema diri nga ticket example ang nagpa-ticket regular ni siya ginpamangkot kuno regular or student ang ginpunch sa iya nga ticket student ti ang ining commuter mabayad sang the exact amount sa fare niya bilang regular tapos ti ang magwa dira ang sobra nga kwarta makadto sa ila kay kumbaga ara na nga sa system nila Bombot Sham nga ang nakatag sa abi sa ilang resibo estudyante. So umang sistema kag hindi maayo nga reflection ini kay nagapaabot ang mga commuters nga mas manami ang serbisyo, mas transparent, mas manami kung modernize pero with this one Bombot Sham do gapangalang-alang diri ang mga kung dapat mangalang-alang diri ang mga kooperatiba kay tigo hindi man nami ang feedback sa ila. Kung magamo sini kang magpadayon ni mapati na ko nga modernize kid man. Modernize ang pangganso nila. Digitalize ang Bombot Sham. Sige. Amoy ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Angel Tan. Ang kalabanan subong sa aton siniiyang nga mga traditional driver, mga single operator, naga panglaghap, naga kuriit kay ilisipon na gid lamang ang ila sini nga may nadlaw. Kay by December 31 sa aton sini karon iya nga mga kabombo, no? Ang wala pa iya makapa-consolidate ang hindi na sarang nga pagpanugutan pa nga makabiyahe sa ila sini mga traditional jeepneys. Siya? Pero ti kung kaisa, makita naton nga nagadepende ni sa kalayoon sa imo sini nga biyahe kag kung regular commuter ikaw or estudyante, may mga discount ina for student kag senior citizen. Ting iban sini iya nagapamintaha sa aton sini nga mga kabumbo. Ang iban gani kuno wala na naga-issue ticket. Sa aton sini mga kabumbo. Ti gusto man naton balasang modernisasyon. Ang iban sini nagapamatok. Pero ang ginalauman tani naton nga kon may ara gid man sang
pag-modernize sa aton siniya nga transportasyon, mga public utility naton sa aton sini mga kabombo, inang makahambal kita bala nga ti ang convenience ara sa commuter, hindi man mahapdos sa bulsa. Oh? Kaya ang gwa sini karon banwa, mahal na ang plitihan, kay tungod modernize kuno ang salakyan, pero iguon pagid sila sa mga bintahuso sini nga konduktor. Kunti malain karon ang pananawan sini iya sang pila ka mga commuter or sa mga commuter sa pangkabilugan. Tiyang mapiktuan sini banwa ang kooperatiba so mo na ganing hambal naton nga hindi na kita sagad papaisti-isti ka mga whereas nga way ka sa formal complaint amo siya mo sadto, no? Mismo mga opisyalis ang kooperatiba ang nagakadapat nga maghulag kag magpatigayon sa nagakigo sini nga pagpangusisa. Kag pananglitan iya nga may matumod dira nga nagaguba sa pangalan sang kooperatiba ati nagakadapat man nga disiplinahon inay sa aton sini mga kabombo. Sa tradisyonal jeepney abi wa isang konduktor mo makasalapo ka dira ti inang mga tao nga wala mga bayad bla. Anong tawagan nila sa mga tao nga wala nagabayad? Doon mga membro na sila sang INP. Bla mo kung anong INP mo umel? I never pay. Oh. Sa aton sinimatag palamati. Oh. Pero ti ambal gani ni Vice Mayor Ganson, sila niya ipablatter. Okay man na nga ipablatter sila sa aton sini nga mga kabombo. Pero mas mayo nga may mga tikang man nga himuon within sa kooperatiba or sa management or pwede man gani nga matakol ini sang committee chairman on transportation, mahimo sini siya sang mga regulation dira abi or whatsoever sa aton sini mga kabombo to address this issue. Oh? Kay ti amo gani na iya nga naga-commute ang isa ka commuter kay hindi siya ka-afford nga magbakal sang pribado sininiya nga salakyan or bisan motorsiklo. Or may naga-commute man para nga maka-less bangod man sa kamahalon abisang presyo sang gatong. Kag karon iya nangita sa sasapagi para nga maka bulo barato kay ginaipit-ipit yaman ang iya sini ginabudget yaman ang iya sini iya nga kwarta. No? Biktimahon lang saya sa mga bintahuso sini nga konduktor. Hindi man tanan may ara gid pipila nga nag-alam kag very bala familiar na saya sini nga trabaho. Ako namhon ko ni gali makakwarta ko. Oh, sa aton sini matag palamati. 23 minutos na kaligad sa takna nga launa. Pagbalik naton na banwa, balita ni Bombo Gladwin Gustilo or ni Bombo Hana Andasa. Ining test run sa Himawan flyover pagahiwaton sa December 11, Lunes, kag buksan by December 15. Kag balikan taman ang check taman naton later on, ang balita ni Bombo Gladwin kay may enkwentro kuno tos may hayubo lambunaw. Oh, sa aton sini nga pagpangalagad kag 3 kabalaging tupok sang kalayos tigbawan, kalitan mas sobra 100,000 pesos. Balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga panumdumon. Ang selebrasyon sang Paskwa, selebrasyon sang pagkatao ni Ginoong Hesus, gani sa ulugon naton ini nga puno sang kasadya kag paglaom. Ipaambit naton ang grasya kag kalipay upod sa aton pamilya, mga abyan kag kakilala, ilabi na sa aton mga kauturan nga ginakulang sa pangabuhi. Hindi man naton pagkalimtan nga magpasalamat sa aton mahal nga Dios. Padayon kita nga maghugpong kag magbinuligay agud malabot naton ang aton mga handom para sa kauswagan sang probinsya sang Iloilo. Kabay nga bugayan kita sang grasya sang Dios sa siningtion sang Paskwa kag sa pagsug-alaw naton sang tuig 2024.
Ini si Governor Toto Defensor, kaupod ang akon pamilya. Nagatamyaw sa inyo tanan sang malipayon nga Paskwa kag mainuswagon nga bag-ong tuig. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for December 3 to December 9, 2023. Sa ining weekend, oldie goldie songs will rule over the Plaza Mayor of Plazuela de Iloilo sa 2 ka oras kag 30 minutos ng musical extravaganza. Kaupurang Techno Crash Band sa Concert at the Plaza, exclusively for you. Magasugod alas 6 ang gabi sa December 9, Saturday. Sa tion sa among musical show, napulo ka mga Plazuela de Iloilo Christmas edition mugs and more ang iga-paraffle sa tanan ng mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 10 Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa mga adlaw nga pagahiwaton sa Latolda umpisa alas 11 sang aga. Sa among misa, pangamuyoon naton sa Ginoo nga ang mga leaders ng conflicting countries ang magtinguha nga makapangita sang fair solutions sa ila misunderstandings so that global peace will soon be restored. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radio kag Star FM, ang Paskwa tion sang kalipay, kalipay sang pagkatawo sang aton manunubos si Ginoong Hesukristo. Paglaom man ini para sa aton nga mga Ilonggo sa pagbangon sa kabudlay dala sang pandemya. Sa mga pinalangga ako nga pumuluyo sang syudad sang Iloilo. Ini si Mayor Jerry Treñas ululupod kita sa pagbangon kag pag-uswag. Merry Christmas and a happy and prosperous New Year to everyone. Iyari ang mga household-level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Himua nga mabungahon kag mapuslanon ang imo bakasyon sa panahon sang Paskwa. Yari ang pila ka mga bagay nga pwede mo mahimo agod mas masulit mo ang imo Christmas vacation o kon holiday break. Magtuon sa pagluto sang magkatuhay nga mga pagkaon. Magbulig sa ginikanan sa pagpreparar sa pagkaon kag tun-an kung paano ini ginaluto. Kung matutom ka sa pagtuon sa kusina, sigurado nga sa masunod nga Paskwa ikaw na ang mayor sa lamesa. Mag-set sang reunion sa imo mga kaabyanan o kun anay mga classmates. Talagsa na lang kamo magkitaay gani ingaliti ang okasyon sa Paskwa nga liwat kamo magkaupdanay. Hindi tanan nga banding madala lang sa imnanay. Mahimo kamo magkaorganisa sang iban pa nga mga outdoor activities, kaangay sang hiking o kon paglagaw sa mga tourist spots nga malapit sa inyo lugar. Kung masarangan, mahimo man kamo mag-amutay kag magpatigayon sang gift-giving activities. Magbisita sa imo mga himata sa malayo nga talagsa mo na lang makita bangod sa kasakoon. Tion man ini, agod mapapag-on pa ang inyo relasyon. I-develop pagid dugang ang imo talento kag iban pa nga mga interes, pinaagi sa paghatag sang tiempo sa pagtuon kag paghana sang imo kaugalingon. I-share ang imo talento kag iban pa nga kinaadman sa mga kabataan. Ang Christmas break ang isa ka maayo nga tion nga magiyahan ang mga kabataan palayo sa bisyo kag iban pa nga mga kalainan. Kung ikaw ang may talent sa pagsaot,
pagkanta, pagtukar sang instrumento, pagpinta kag iban pa, tudloi sila. Mahimo mo man sila nga matudloan sa mga hilikoton sa sulod sang balay nga masarangan nila agod makatuon sila nga magtungod sang responsibilidad sa ulihi. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa dagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon. 10 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na balik na diri sa pagpangalagad sa nga Bombo Hanay sa unto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Hana Andaza kay ang Hibawan flyover buksan gi kuno ni sa publiko by December 15. Pero ang tisbuksan may test run anay nga paghiwaton sa December 11, 4 days before sa pagbukas sa publiko. I-check nato ang follow-up report ni Bombo Hana Andaza. Bombo Hana sa report, please come in. Paghiwaton na ang test run sa Hibawan flyover subong nga Lunes, Disyembre 11, 2023 bilang preparasyon man sa pagbukas na sa publiko sa Disyembre 15, 2023. Sa interview sa Bombo Radio kay Engineer Sunny Boy Oropel, ang test run sa Lunes mag-uumpisa alas 8 sa aga, tubtob alas 4 sa hapon, kag magabukas naman ini sa tanan nga klase sang salakyan nga hindi maglapaw sa 27 ka tonelada
kag apang ginadumilian man nga mag-agi sa mga flyover ang mga bisikleta, tricycle kag ang mga salakyan nga nagalapaw sa 3 axles. Ang 3 axle truck amo ini ang mga salakyan nga may masobra 6 ka goma bala o kun ang mga trailers nga may 3 axle sa likod, just like for example mga kabombo ang mga tractor trailers bala. Suno kay Engineer Oropel, ang ining test run ipatigayon agod maobserbahan kag kung ano pa ang mga kakulangan nga pwede ma-improve para sa pagbukas ini sa publiko sa Disyembre 15, 2023 sa Biyernes nga adlaw. Ang pagbukas ining hibawan flyover sa nasambit nga petsa amuman sa gihapon ang mga pagsulundan diri kung sa diin nga dumilian man sa gihapon nga mag-agi ang sa flyover ang mga bisikleta, tricycle kag ang mga salakyan nga nagalapaw sa 3 axles. Kagin patag man ganay diri ni Engineer Saniboy Oropel Bombocham nga hindi pa fully operational o kung 100% ang hibawan flyover kay may dalan pa kuno ini sa idalom nga wala makumpleto kay may mga certain problems lamang kuno ini apang makabulig man sa gihapon ang pagbukas sini nga hibawan flyover sa pag-ilihera sa trapiko. Yari bala kay pamatian naton ang pahayag ni Engineer Saniboy Oropel para sa dugang nga impormasyon. Para na makita na so that we can still observe kung ano pa ang dapat nato i-improve in terms of informative science and informative science kag mga kuan naton mga kung ano pa ang pwede naton mapa-improve para sa opening sa December 15. So on December 11 is only a test run. It is only a dry run. Ang aton nga hibawan will be open to a full capacity bridge. It will be open into a full capacity bridge by December 15. Okay? So all types of vehicular traffic except trucks, except tricycles, motorcycle na single, kag ang 3-axle truck. Ang 3-axle truck ni amo ning ang ginatan-out nga mga trailers nga may 3-axle sa likod sa buli 3-axle. Pero kung mga 10-wheeler siya kag mga close van nga hindi siya 3-axle kuan lang siya bi-axle lang siya 2-axle pwede sa makaagi para nga ang laba gid kayo sa dalo na lang naton paagi yon. Anyway, ang aton nga hibawan, bridge, no? Hindi pa ni siya fully 100% complete. Ipa-open pa lang niya sa traffic 24/7 starting December 15 for those trucks nga gimension ko. Kaya ang aton nga hibawan bridge per se, hindi pa na sa 100% operational. Kaya may dalan pa ta sa dalom nga hindi wala pa daton gid makumpleto tungod nga may problema kita sa road right of way problem. So paano na ang engineer? Ang sa dalom na still di ba subong ginagamit mo na gani sa mga commuters sa dalom. So pwede di ako nila magamit. However, ang bulk ng traffic tagyan ka sa babaw para mag-isin ta ang traffic sa intersection. Pero dapat sa run engineer may mga mabantay mabladira o kung may mga traffic aids mabladira sa dalom? Amo na siya ang i-coordinate sa aton nga traffic bureau sa local government kay para nga may maka-assist sa aton sa pag-agi sa mga salakyan during the test run. However, when we decide to open that by December 15 into a full capacity mga rantada tayo nga assistance nga magdirehel sa traffic sa intersection. So with that engineer ang gusto may palabot man sa mga commuters na nag-aagi dira kay mabukas na gid sa 15 na open na gid to all ang 15 ang hibawan flyover. Well, actually ang ako nang gid nga makuan nga mahambalda, we are definitely opening the Hibawan Bridge into a full capacity bridge by December 15. Except sa mga motorcycles, singles, na pwede lang makaagi sa dalom. Kaya may space pa man. Kaya ang 3-axle type trucks sa dalom na sila maagi,
Pero ang ginapabalo ko lang sa tanan nga hindi ini siya 100% complete kay may mga concreting pa sa dalan nga hindi na wala naton ma-implement tungod sa road right of way problem. Nabatian ang pahayag ni Engineer Sunny Boy Oropel, ang officer in charge sa Department of Public Works and Highways o Region 6, Bombo Cham. Alright, so amo ning isa sa mga problema naton. Okay na yan mabuksan, pero amo na bala, hindi matapos-tapos kay may issue sa road right of way. Punto sini naton dra banwa is that nga sadtong tsimpo nga ginplanuhan ini may mga feasibility studies. Ang pamangkot sini nga away nga na masettle na dira. No? Kanami tani kon pagbukas 100% na bala, no? Makambal kita nga may mabulig ang Hibawan flyover in terms sa decongest sang traffic, no? Pero kung hindi kaya pwede ka agi to sa ibabaw sa dalom kag yapon magi kag bangod nga hindi pa sementado, kudol-kudol pa dira ang dalan daw kasubong nga hindi man gyapon ma-apresyar ang kapuslanan or ang convenience nga matag sang nasambit nga proyekto, bumbuana. Amo gani Bombo Cham kagaton man gani nga madumduman man no nga nagpangayo na inisang ligwa ang Department of Public Works and Highways sa sadto balang Oktubre 15 kay amo ning dapat ang natalana man nga pagbukas ang rason man didto sadto nga hindi pa kompleto kay tungod man kuno nga sa pagulan-ulan kag madamo lang sang rason nga hindi pa fully operational that time ang Hibawan flyover kag nagulat man kita sa tinion apang subong nga Disyembre 15 tigin pahayag man nga hindi sa gyapon fully operational ang amo nga flyover. Pero magyan na siya galing sa dalom. Mula na hindi pa ma-concretize kay may problema kuno sa mga road right of way, no? Kumbaga pa mga lumang tugtugin na. Bumbuana ang nakita ko lang na driya nga para iya nga mabuksan lang kag magamit lang ang flyover bisan alang-alang do parehas lang ning tama kakagutom pagpuli mo sa inyo sining balay luto na ang sudan galing yang tinigang dapat paanukan panay ti ang balbo sige lang ay gutom na gid ko ti bisan lagdos lang kaon ka kung ti butod tiyan mo bumbuana. Amo gani Bombo Cham kay daw sa kumbaga sige na lang settle for less na lang kay amo nang dira amo na lang na ang batuno naton. All right. Ini si Bombo Hana Joy Mendoza Andasaf para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat gid Bombo Hana Andasa sa imo siniiyang follow-up report. Highly urbanized city kita. No? Ang aton sini ang mga proyekto nga ginapatindog diri sa syudad sa Iloilo installment. No? Sorry. Do karadlawan now? No? Do kasubong lang ang ginasukot ka na sa utang mo? No? At mo lang yan, naibibayad ko sa utang ko. Dason si Mana lang ang bilin. My goodness. Pero sige po na. Makabulig-bulig ko nun sa pag-decongest ang traffic galing kiti hindi man tanan nga salakyan makagi na, no? May mga ginadumilian man nga kagi ang makaagi dira sa Hibawan flyover. Pero sa idalom to, ti agwantag yapon ang mga hindi pwede makaagi sa ibabaw, agwantag mo nagyapon sang sitwasyon sang dalan sa idalom sa Hibawan flyover 44 minutos na nakaligad sa takna sininga launa. Check na naman naton this time balita ni Bombo Gladwin Gustilo, inkwentros to nga sang terorista nga grupo kag Armed Forces of the Philippines sa Philippine Army sa may banwasang Lambunaw kag latest update man diri sa 3 kabalay nga gintupok sang kalayo sa banwasang Tigbawan ang kalitan masobra 1,200,000 kag bantayan man report ni Bombo Jomar Villa kuhang-kuha sa kamera ang mala Spider-Man nga galawan ni punong barangay Elfren Sinayo sang barangay Don Esteban sa distrito sang Lapos agod nga mapunggan ining nagapanggamo
nga isa iya ka foreign national, istoryanta na karon diri sa aton pagpangalagan. Check tanay si Mumuglan Winglad sa report, please come in. Bombo Champ, nagapadayon pa ang clearing kaga hot pursuit operation sa Philippine Army sa enkwentro sa tunga sang 82nd Infantry Battalion kaga New People's Army Bombo Champ diri sa Barangay Hayobo sa Banwa sa Nambunaw. Sa interview sang Bombo Radio kay Lieutenant Colonel P. Ford Katubigan, ang commanding officer sang 82nd Infantry Battalion, iyagin payag nga ginapatihan nga mga membro bala Bombo Champ sang Baloy Platoon, Central Front ang mga enkwentro sa mga militar. Dugang pa niya nagdugay 15 minutos ang bayluhanay man sang lupok sa matimbang nga grupo nga nag-upisa alas 8 sang aga. Tidugang pa ni Katubigan Bombo Champ, padayon pa ang hot pursuit operation kagyara man sa maayo nga kaimtangan ang mga sabayin sang tropa sang gobyerno. Tigabanta 30 ka mga rebelde ang na-encounter sang militar. Bombo Champ na ibaluan nga 35 kilometros ang kalayoon sa area balahalin sa Banwa kagyara sa nabukid nga parte. Base man sa initial nga information, may nakita nga tulo sang dugo bala Bombo Champ sa encounter site. May posibilidad nga may napilasan sa rebelde nga grupo. Nagakandak sa nga combat operations ang mga soldado sa natabo ang encounter. Pinaagi man Bombo Champ sa pag-report sa mga pumuluyo sa area nga ara lang presensya sa mga rebelde. Gilayo nagresponde ang katapo sa nga Philippine Army kag didto na nagupisa ang bakbakanay. Ti may na-recover man nga kagamitan sa kay Katubigan sa lugar kung sa diin natabuan encounter. Ting recoveries diri ang mga personal belongings kaga basiyo sang bala. Yari bala pamatian naton sa dugang nga payag si Lieutenant Colonel P. Ford Katubigan, ang commanding officer sang 82nd Infantry Battalion sa aton interview. Oo, meron. Kanina. Mga what time sir nag-start, sir? Mga 8 ng umaga. Padayon si Gapon, sir, ang hot pursuit operation? Yes, gawin pa yung ating pursuit operation. Sir, ano ginang natabo, sir? Paano ini, sir, nag-start ang encounter? Ganon din, there were reports from the civilian na may mga, may mga armado sa area. So, yung ating, continuous naman yung operations natin ever since. Wala pa naman nung, mga area, time pa ng mga June, July, continuous yung operations natin dito sa area ng Iloilo, particularly. And kung makita natin, with the past, continuous yung ating mga encounters. Ngayon, with respond to that, yun nga, naabutan natin yung mga armado. So nagkaroon ng firefight. Possible numbers of wounded NPA. However, hindi natin sila naabutan. Pero ang daming dugo sa area. Mga ilan po yung numbers, sir, ang na-encounter ng Philippine Army? Marami-rami yon kasi based on doon sa numbers na nakita ng tropa. Siguro mga nasa around 30. Sir, so sa minasugatan, sir, sa bahay ng Philippine Army at sa bahay wala naman. We're very fortunate. Wala naman nasugatan sa atin. But in the side of the NPA, there were numbers of them were wanted based on the blood stains na nandun sa different different locations sa area kung saan sila nag temporary harbor. Recoveries kita, sir, sa area? Meron tayong mga backpacks, personal belongings, subversive documents, mga bandoliers. Pero wala pa tayong under pursuit operation pa and scouring doon sa area. Ato nabatian si Lieutenant Colonel P. Ford Katubigan, ang commanding officer ng 82nd Infantry Battalion, Bombo Champ. All right. Sa dugang balita, Bombo Champ, duwa ka mga balay ang totally damaged, samtang isa ang partially damaged sa nagluntad nga sunog sa Barangay 1 sa Banwa sang Tigbawan. Sa interview sang Bombo Radio kay Senior Fire Officer 4, Carlos Sirodo, ang acting municipal fire marshal sa Tigbawan Fire Station, iyagin payag nga nakita sang witness nga si Alberto Tupong nga sa kusina sang balay nga ginapanigyahan ni Remuel Tumilaan nga nagalin kalayo, Bombo Champ,
naglaton lang sa balay ng Jocelyn Tupong kaga George Lucindo. Tigipayag ni si Rodo, gilayon nakagwa ang mga tao sa sulod sa balay rason nga wala sa may napilasan. Isa ka oras po champ antis nagdeklara ang tigbawan BFP sang fire out base sa personal procedure manual sang BFP ginabanta 116,000 ang balor sang kalitan sa sunog kag ginaibaluan na 3 ka balay na human sa mix nga materials. Nagapadayon man Bobo Champ ang investigation man sang tigbawan Bureau of Fire Protection may kangtanan sa ginhalinan sang sunog. Yari wala pamatian naton sa pahayag si Senior Fire Officer 4 Carlos Sirodo, ang acting Municipal Fire Marshal sang Tigbawan Fire Station sa aton interview. Based ni sir sa sa initial naton investigation, suno sa witness ni kay isbata ni sa isa ka biktima nga si Jocelyn Tupong, ang bata ni mong nakakita nga si Alberto Tupong. Bali sang umpisa pa lang nakita sa portion lapit sa may kusina nga area gid ang ang ginumpisahan sang kalayo. So, ang anong initial natin, sir? Anong gintunaan sang sunog, sir? Subong sir, ongoing pang investigation naton, di pa taka silingid nga pero ang initial lang gid sir nga kuan sang witness nga nakakita nga si Alberto Tupong nagalin sa kusina. Sir, may nasamaran, sir, sa nagluntad ng sunog, sir? So, para negative man sir, wala ta sang mga reported nga nasamaran. Pilang estimated nga damage, sir, sa 3 ka balay? So, estimated damage ni sir is 168,000. Sir, sino mga tagiya sang 3 ka balay, sir? Magpamilya ini, sir, or lain nga tagiya, sir? Actually, ning area, sir, kuan ni siya, ang bali do compound la. So, ang tagiya, ang ginalinan gid nga nag-umpisa ang kalayo kay balay ni Rimwell Tidula Tumaliwan. Then, mun siya totally born. Ang ikaduwa, si Jocelyn Ladrida Tupong, amo man ni totally born man ni siya. Kag ang ikatatlo, si George Lucindo, yung siyang partially damaged. At nabatian si Senior Fire Officer 4 Carlos Sirodo, ang acting Municipal Fire Marshal sang Tigbawan Fire Station, Bobo Champ. Tema, ayo-ayo na lang ni kay way sa may napilasan, way man sang gibawian sang kabuhi. Galing iti, amo na lang sitwasyon mo Gladwin. Basta gani masunugan ka, ang hurubaton, dira, mayo-ayo na lang kuno nga makawatan kay, ni ka lang masunugan, kay kung masunugan ka, ubos-ubos ken, inay akon makawatan ka, ang masarangan lang nga dalon sang kawatan, amo na makwaya mo. Yes, Bobo Champ, ti amo na Bobo Champ man suro makay Sirodo bala Bobo Champ nga galayon man nakagwa ang mga tao sa sulod sang balay rason nga wala may napilasan sa natabo nga sunog ti amo na wala man sila Bobo Champ may ginsalba biskan isa man nga gamit ti amo nang masubo man kagaga pangayo man sila sang bulig sa mga biktima sa nasambit nga sunog, Bobo Champ. All right. Ini si Bombo Glan Gustilo para sa number 1, yung most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Gladwin Gustilo. Sa imo siniiya nga follow-up report mo ti may ara naman sa enkwentro tos may hayubo lang bunaw. Sus Maria kagusip way man sang kadalagaan sinadri kun anong mangin na resulta niya, no? Kung may mapilasan, may mabawian sa kabuhi sa magtimbang sinigamay, way isang kadalagaan sinadre, mas mayo pa siguro nga isurrender na lang kag magbalik sa sabak sa gobyerno ining mga miyembro sa komunista terrorist group. 54 minutos na nakaligad sa takna sining launa mala mixed martial artist kagado ala iya Spider-Man ang mga galawan ni punong barangay Elfren Sinayo agod iyang ma-control ang sitwasyon sang isa ka foreign national nga nagapanggamo. Ano ihan ang halinan sining hitabo. I-check naton bala si Bombo Jomar Villa. Jom sa report, please come in. Yes, Bombo Cham, kung may encounter sa Lambunaw, may encounter madigilis may distrito sa Lapos. Kung sa diin, ang involved dari amo si Puno Barangay Efren Sinayo kag isa diri ka foreign national.
Based diri sa nabato naton nga report, again pakigangutan naton diri si Puno Barangay Sinayo kag sunod sa natong dan at timing gihapon meeting sila sa barangay hall sang nakabaton ini sa gatawag sang pumuluyo nga maisa kuno ka foreign national ang nagapangbuyayaw adra sa ila sini nga barangay. So nag-proceed si Kap adito sa lugar pero nagpalagyo na ining foreign national kay sunod to sa mga pumuluyo nagbaisay pa kuno sila to kay do kadasig kuno magpadlagan sa sini salakyan afisar one way no ang ining dalan kag ti ang mga sikat to kag mga pumuluyo lapit na lang kuno mabungguan. So ginsita to mga pumuluyo ang iban to do lang pusan kun tanay to ka botilya galing nakapalagyo. So mo to ginlagas nila hasta nakalabot to sa may San Lorenzo sa division. Dito nga tinagabutay sila ni Puno Barangay Sinayo pero ang senaryo sa nga dito na sa lugar may uyat na ini siyang tie wrench kag ang isa diri do batuta ni sa. So mo tuway dayon na siya palapit kay basi kon kun bakulon sa orano. So ginulato na ni Kap tong mga tanod ya kay nagsulunod pa to sila at gapo-apo man to ang tanod pagabot kay halin to sa may Dunestiban siguro to mga Moroles mga 1 kilometro panigid talaganan ka mga tanod bumutsam. So dito nga ti pagkabalo ni Kap nga do may mga tanod nga gapalapit bangod nga ti ang purpose bala suno kay Kap nga ma-maintain bala ang peace and order sa barangay. Maano lang ma-control lang nga hindi na magpanghalit pa o kun basi kun may lampusan dira ang foreign national muna nga ginkontrolar lang ni Kapitan Sinayo ang sitwasyon amo to kung nagpadala labi si Kap si Motion ti damo to kawis palibot. Pero ang ginhimo ni Kap ginkuha itong belt bag ya kay ti balayan damo man tong mga tanod jaga palapit. So ginunahan niya lang hulat-hulat siya do makatalikod daning foreign national based direct sa video. Kag dito nga gin buyokan bla kun baga bumutsam. Ang tuo yan nga kamot dugin tandaya sa liog tapos dito siguro kabugaton man ni Kap tumba ining foreign national. Kung sa diin do si Kap pagad kani kuno nasakitan kay pagtumba do iyang lawas una tapos ang iyang foreign national do siya lang nagsalo. Hasta nga ti sa ara na sila sa simento. Halog man kuno ang ni Kap dogin kuga yan nga daw gingamit lang iya siningabot kon pero halog. Ang purpose malangati hindi na siya lang makahulag kag makapanakit pag ito sang iban kay muna ang gidalantaw dito abon mo chap hasta nga ti nakalabot to ang iya sining asawa nga ginhambalan nga military kuno sang una. Ugaling kay do na operahan na sa ulo amo to nga way nakabalik sa sining serbisyo dito sa Amerika. Amo na ang dito nga gapos to ka mga tanod kay ginpatawgan na lang sang pulis. Ti suno kay Kap way man sa abi sang dugin dugin tun-an abi abi ko gani anay ko nakatuon si Kap Judo di panghinaw. Away man ang ambal ya lang ti sa panilag man kag gisagalulantaw man sa mga pelikula bumutsa ti dira iya man nakuha. Ang mga amuni nga mga mobya bumbujo marway niya hindi ni kabalo si Cardoya o kun si sino ganinang subong bago na. Ang bataon nga Cardobla si Tokmol siya na. Balanon nga wala taglantaw. Si nilipat ko ngalan. Wala riyo kita nga balanon mo jo marga wala taglantaw TV. Si Tanggol. Mga Tokmol ipakita tablantis na ipabati ang tingog ni Kap. Gusto ko ginja makita Bombomel kag ipakita taman sa aton sini nga mga kabombo sa Facebook Live kung anong mga galawan ni Punong Barangay Elfren Sinayo para lamang makontrol yung sitwasyon kag hindi na makapang sakit pa dira ining foreign national. Areo sa aton sini nga mga kabombo. Mas maiguro ko may audio, butangan to audio Bombomel dahil lang from the top sa aton sini nga mga tagpalamati kay mabatian taman nga naghambal si Kap nga hindi nyo pagbakula. No? Kaya sa aton sila makabumbo, ang purpose ni Punong Barangay Sinayo nga ma-control ang sitwasyon mo. No? Naghambal siya nga hindi nyo pagbakula. Are liwat sa aton sila matagpalamati.
Ari ang mala Islam Makhachev. Islam Makhachev. Mga ala George St. Pierre nga mga birada. No? Mga kampiyon ni sa Ultimate Fighting Champion mo. Ari liwat sa aton sin makabombo. Ari mga galawan ni punong barangay El Sinayo. Batio na ang balikap hindi nyo pagbakula. Kay why man sila intensyon nga sakiton kundi ila i-control lang nila ang sitwasyon sa aton sin makabombo. Bilib puwerte, grabe nga tumbo ni Kap sa likod ni isang Puri Nasyonalo. Puwerte, Bumbo Jomar. Ti amo gani kay ti kita nga mga Pinoy duplangga gimakduta Bumbo Sampo. Sa imo lang dugabuyo kabla ka sangabla. Sa imo lang guro Amo to kay di klabot si Kap mo kung magtupong-tupong siguro taga-baga lang ni kakano. Ti taas da na. Ano ni siya? US citizen ni siya, Joms? Amo nang base information. Kay taga San Lorenzo ni siya. Diri ka ro bumutsap. Kag may mensahe madisikap kay gusto yagid ko mabatian to ka Puri Nasyonal. English man mensahe ya. Diri tani mabalaan. Sige be, batian ta si punong barangay El Sinayo. Receive punong barangay Sinayo. Puri Nasyonal. Bali gamitin kami diri sa mga kagawad ko kag CBO regarding sang amon nga subo nga Christmas party. Sanggol pila may nagpabalo sa akon nga ginamo dito sa kanto. Kay tungod sang isa ka auto nga kadasig sang iya pagpadalagan kag tayo na may mga binungguan. Thickly populated area ini supposed to be dapat na kalmante mo dalagan. At the same time, nabalaan namon nga hubog gali ni ang gadala. So, mga tao, nagluluwa sa dalan, kagimpang naglagas. Ti ako, nagupod man lagas, hasta nga wala ko yung masakyan, nag-commute ko sa mga galabay ng mga motor bla. 3 kami, mako'y-dulong ko to San Lorenzo. Sa pag-abot ko na dito sa piyak ng barangay nga San Lorenzo, Bali, Lubok, dito ko nakita nga ni Puri Nasyonal. Tapos may ginawyatan sa nga tyrants kag baston. Di ka na si BO ko ginapang lagas siya. Tiyang ba ko kung hindi ko ni ka mapasipay, may duha ka butang, malampusan siya. O kung siya makapanglampos, kaya may ginawyatan sa. Ti ako ya wala ko intensyon nga siling sakiton sa nga kung gusto lang niya nga ipasipay siya. Amo to nga sang time nga to, pag talikod yagin damagang ko sa dayon. Pero antes ka mo nagpukutay, anong ginapanghambal Kap? Kalau ay sang iya mga pangambal ka same sang iya nga baba mga buyayaw. Mo to nga sang uli sang gindamagan ko na sana palapit dito ko nakilala nga asawa ya to gali. Kaya ginambala niya ko niya hindi patami kay may masakit na sa. Sino nga tao kabalo kung may masakit siya wala ya nga ang ako na niya bilang kapitan niya kag mga tanod is ma-maintain ang peace and order pagid sa pagpasipay siya. So ikaw nang gindanguna Kap nga gindamagan mo to talikod to? Oo, para nga muntat na. Tapos ara man may pulis na nga daan nga taga dito nga nag-abot dayon na mo to nga gimpatungan kami. Pero kung hungdon mo siguro, do halog man lang to pagkuga mo sa iya? Halog lang kay siyempre ara na asawa ya nya dito ko nabatian yung may masakit. Ti bala mo kung halugan mo to dako man mo. Yawan ka man kung halugan mo to makakasya dayon. Kita ko ganito do nagtumbo ka pa di ka kalabot. Hindi ko kalabot gani. Tumba kami duha dayon ni. So bali na tumba lang siguro to sa kabugaton mo ka nagbuyo ka to. Tumba ti ako pa yung masakit kay unalikod ko ya mo. Siya ya sa babaw ko. So do sa pagdali no. Pero imo lang yang tuyo nga ma-maintain lang hindi lang sa magano. Hindi sa masakit, hindi sa kapanakit. Nakita ta niyang style mo do sa ano ni, do sa mga wrestler, mga MMA bla. Di man na. Kung kaysa ginalantaw ta man na. Do may idea ka man no. So the first mo nang gin-apply or do damo naman ka wang gamitan sa mo nang idea ka? May aga naman eh. Ti siyempre sa pilata ka tuig nga nangin kagawad since 2002 hasta nagkapitan ta subong.
Damo naman yung experience ta kung kaisa kita pa malampusan sa pagtambag ta, kita pa maiguan. Sa amo ni mga kuan ko lang tawag ni abiso ko lang sa mga hindi man tanan, kangay man na sa Pilipino, hindi man tanan, palarias utok. Wala mo kung kaysa may mga utok na daw may video, may pagkabalingag bala. Ti hinahinay lang. Kay kung ikaw galikaw sa disgrasya, pero ang imo yan ang sa tupad mo ya way galikaw, kangay siya natabo to sa antike. Ti hindi ta na pagulaton nga mo na matabo. Ang ano lang, English bib sa nisala ka word kung anong maano mo lang siya. Tumay, partner. Please be careful and don't tell me karma. Because what I did is for your own safety. Puwerte! Amo to yung dabis-dabis nga mga message ni Cap Elfren, oh? Ano to man, my friend foreigner? Bali mo Juwan? Ginhambalan sa kuno ka paraner pagit nga karma kuno bubutsap mo. Oo. Akati nakatinyer naman sa dislilo, nakabalo naman sa mga Ilonggo nga mga term. Oo. Ti ang karma na dugay para Joms. Pero kung may nabungguan to saya, dako gito nga planakit sang ulo, ang nabungguan niya kapin pa kung way bayad sa ospital, bauti amo to yang problema gi nga tuod. Anyway, pero timayo niya kay nasabdo, tapos tiano tong plano nung disposisyon ipapriso siya or ano? Yes, suno kay Police Lieutenant Greg Matutino ang OIC sa Lapas PNP Station nagtubangay si Cap kag ining Foreign National. Nag-settle na las na Bombotsam. Away naman mapriso. Away na kay dito that time sa police station nag-settle sila kag ti suno kay Cap amo to ang yaman sila purpose nga mapasipay kay way man sa tuyo nga sakiton gito sa bakulon abe kay ti pamatod ang video Bombo Jomar nga sang madakpan niya na sang maplastar yan ang move nga tawag ni sa mga mixed martial arts sa aton sin makabumbo rear naked choke no sang maplastar na ni Cap Elfren ang rear naked choke nagasinggitan siya bation nga hindi nyo pagbakula Joms kag manotis naton diri bubutsap ang TL pagid ni Kapla. Gintanday pagid nga doon di nakahulag. Ti dala na sa move nga rear naked choke pakita ta dabla Bombo Umel, no? Araw na sa mga UFC, arablaw no si Charles Oliveira rear naked choke ya si Justin Gaite. Isa pagid ka sample dira Bombo Umel. Sino niya? Si George St. Pierre, rear naked choke yaman si Michael Bisping. Ang isa pagid. Si Islam Makhachev, amo na sa dalom. Si Islam Makhachev na sa aton sin makabumbong iya sini nga kasumpong rear naked choke yaman ti latawa ba lang ti il nagatanday gin man sa lawas Joms. Kay kung hindi kuno ni kapag tanday may tendency nga makalibot sa mo kay ti siyempre military sa bubutsap mo. Kurte amo man siguro sa ano man ni Cap ngati sa kabugaton niya man amo to duay nito makabangon kag bulikan to ko mga tanod ya. Dito sa may palibot siguro tulat man si Cap ka may maabot nga tanod kay kun isala siya to at laban-laban way taman na pa kayo basi kun naka no pagid man nadihado patos Cap kay kataas na siya. Sige. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat kid Bombo Jomar Villa. Ti sa liwat ang hambal ni Cap ang iya tinutuyo nga mapasify. Malikawan niya makapangbakol siya o siya ang mabakulan. Sa aton sini karon niya makabumbo kay ginalinan sini tuman kadasig pagpadalagan sang salakyan sang foreign national gani no nga nagbutang man iya sa delikado sa kabuhi sang mga pumuluyo sa iya sini nga ginaagyan o galing iti may ara sa nga blatiano kagi opera iya sini nga ulo dasig man siguro maginit ang ulo amo tong natabo pero may lang gani kay iti ara karon si punong barangay Elfren Sinayo no nga napasify kag way na maglabot pa sa kun ano pa iyang mas lala nga sitwasyon ang natabo sa sining foreign national karon nga may armas nga tyrants kag batuta. Standby na kamo sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine Ismo Botsyama Blanco Vergabilin sa imo
Sang manenay nga hapon, may God bless us all. Para sa the number one and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Pasa Radio! Bombo! Oras! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for December 3 to December 9, 2023. Sa ininga weekend, oldie goldie songs will rule over the Plaza Mayor of Plazuela de Iloilo sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical extravaganza. Kaupurang Technocrats Band sa Concert at the Plaza, exclusively for you. Magasugod alas 6 ang gabi sa December 9, Saturday. Sa tion sa among musical show, napulo ka mga Plazuela de Iloilo Christmas edition mugs and more ang igaparafol sa tanan nga mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 10 Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa mga adlaw nga pagahiwaton sa Latolda umpisa alas 11 sang aga. Sa among nga misa, pangamuyo naton sa Ginoo nga ang mga leaders ng conflicting countries ang magtinguha nga makapangita sang fair solutions sa ila misunderstandings so that global peace will soon be restored. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sa COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ng isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang
skinny jeans. Kabombo, nagapalib ka bala kung ano nga regalo ang imo ihatag sa imo ihado kag ihada? Hindi kinahanglan nga mahal, basta makahulugan lamang kag mapuslanon para sa imo hatagan. Yari ang pila ka mga ideya sa pagpili sang regalo. Kung masarangan, mahimo mo nga ihatag kung ano mismo ang ila ginapangayo, bangod patod nga magustuhan nila ang imo regalo. Mahimo mo man nga mahatag kung ano ang ila kinahanglan, kaangay abisang school supplies, kag iban pa kung sila ang naga-eskwela. Mapuslanon gid kung ang imo regalo, sarang nila masuksok kaangay sang bayo, pantalon ukon sapatos. Pukawa man ang ila interes sa pagtuon kag sa pagpalapad sang ila mga kinaadman pinaagi sa pagregalo sa ila sang mga libro. Sorpresahan man sila pinaagi sa paghatag sang regalo nga sa ulihi marealisar nila, kinahanglanon gid gali nila. Ang Pasko wala ginatakos sa bilis ng regalo kundi sa kahulugan sini kung sa diin makatuon kita nga mangin maalwan kag mapinasalamaton sa mga grasya nga aton mabaton. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanueva. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo.
Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Matahom lang taon ang mga dekorasyon sa panahon sa Pasko, apang peligroso kung hindi kita maghalong sa paggamit. Magbaka lamang sang Christmas lights kag iban pa nga dekorasyon nga pasado sa standards sang Department of Trade and Industry, kaangay sang may mga ICC stickers kag PS marks. Hindi pagpabayaan ang nagasiga nga kandila malapit sa Christmas tree o kun sa Advent wreath. Bailuhan ang mga pondido nga Christmas lights. Check yaron ang mga linya sang Christmas lights. Basi may mga samad ini, subong man ang mga halog nga plugs. Hukson sa saksakan ang Christmas lights kung maghalin kag wala sang tao nga nabilin nga magpantay sa balay. Hindi pag-i-overload ang mga salaksakan. Taguon maayo ang mga Christmas lights sa iban pa nga dekorasyon pagkatapos magamit agud hindi pagampangan sang magagmay nga kabataan nga makadulot pa sang disgrasya. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello and good afternoon sa inyo mga kabombo. Happy weekend. Beautiful Saturday afternoon. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. Today is December 9, 2023. Let's check ang ating Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Masandukot na ang pag-share ng love, pag-exchange ng gifts because 16 days to go na lang, Pasko na. Good afternoon sa liwat sa sininga hapon. Diri sa kahapon lamang program, mag-interview kita sa ating winner Isaka Iloy. Kung ikaw Isaka Iloy, ano ay han? Ang imo nga batyagon kung isa sa imo nga mga anak ang naaksidente
And worst, nadulaan sang duha ka mga kamot. Istoryahan nato ng iya nga ginaagyan until this time mga kabombo. Istorya sang iya nga anak nga hasta sa subong ara pa sa sulod sang hospital. Bangod sang isa ka freak accident na kuryente nga gintunaan gid sang pagkautod sa iya nga duha ka mga kamot. Again, this is Tita Regine welcoming you sa KLP kag sa aton dira nga mga letter senders. Syempre, magalawag kita sang aton panibago nga winner for this week kag isagid ikaw sa aton nga posible nga mapilian kung nagpadala ka sang imong nga sulat kag nabasahan naton sa sini nga semana. So stay tuned everyone. Updanay kita sa sini nga hapon. Ari nga ito ang bahanan para sa inyo. This is from Janiel and Dave Alvarado. Kaupo ninyo si Tita Regine. Here's the song, Vows. Diri lang sa KLP sa kahapon lamang program sa DYFM, Bombo Radio, Iloilo. Mayong hapon. You are the star in my life. Don't fade, don't fade. Even in the darkest night, shine away, shine away. You mended my broken heart. I'm amazed, so amazed. You were there for me every single day till our time fades away. And now we're here exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, it would stay the same until the end. I'll say, and I love you until the morning back, and I will keep you, and you'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. You're an angel in disguise. I can say, I can say. And when I look into your eyes, you take my breath away. And I promise to this day that no one can take you away. And I'll never regret the day when I went and asked your name. And now we're here exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, we'd stay the same until the end. I'll say, I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. And I love you to
Vows para sa inyo, mga kabombo. Again, this is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. I'd go straight sa pagpakilala sa inyo sa ating winner, si Nanay Rose Sangharo. Good afternoon, good sa imo, Nanay Rose. She's a picture of strength today, no? But of course, not knowing nga kadamo sang iyang gina-go through man, especially natuhoy sa iyang anak nga up until now, arag gihapon sa sulod sang hospital kag na aksidente, na kuryente, na utdan sa duha ka mga kamot. Pila ka bilog ang imo kabataan, Nanay Rose? Pulo. Ika pila ining si Dondon? Ika-5. Ano na yung trabaho ni Dondon? Mason, carpenter, builder, sa construction. Sa construction. Pwede mo lang matunog-tunog ang imong tingog, Nay. Istoryahay kami isang parte sa pangabuhi ni Dondon. Ano ni siya? Married na ini siya? Kasado man siya sang 2007 siya nakita sa Roas. Nakaobra to siya. So dito yan naman ang pangasawa hasta nga nagpuli sila sa Haro. Sobra isa ka tuig. Tapos nag-start to sila nga gitagaan na sang manghod sang bata kay nagbulagay ang manghod kang asawa. Ginatag siya ang bata nga laki kay di masakit. Di amo na karon ang iya nga naging kabig nga iya kidya bata ya. So, ginadapt nila. Okay. Dan naglagay sila sang iya asawa kay naglakat sila sa asawa sa nag-ubra sa Pabia. Tapos naglisensa siya nga kay awat pa na ako ng 6,000 nga sweldo ya sa iyang obrahan kay high school ng ilang bata nga si Ace. Dason gin sugtan mo siya ni Dondon na maobra dito, mapuli lang kada Domingo. Pero sang uli taging pila na kasimana nga hindi sa kapauli. Nga sang uli naging lisensya nga ambal sang ni Dondon si iya nga untate ng obra munda kay gaaway man ang tapirmi. Tigin pa untat sa gayon kay pagpila ka bulan nagsugat naman siya nga maobra dito amo nang insugta naman sang uli nga siling ya siya kuno lakat sila sang iya ama sa Boracay kay maya bakasyon dalon siya kay na hospital iya nga ama mo isang upod man to pagpuli ya way kami kabalo kung diin sa naghalimbas lagi ko ay ng mga bayo ya ang lisensya nga mapaborakay siya kung sang iya nga ama ti way na dam kapauli ang muna sa nga si Dondon pinanawag sa iya sa Roas ang pamilya ya wala na kuno ka wala man kabalo kung diin siya way man sa text way man sa panawag isang muli am tunga na bala na lang lakat gali siya naging dansa. So, amo niyang naging rason sa ilang pagbulagay niya doon. So, saan nung natabo nga nagbulagay na sila? 2022. Okay. Sang May nga bulan. So, last year. So, sino na lang ang ikaupod ni Dondon sa iyang pagpangabuhi? Sa tamo nang si Ace, grade 9 na subong. Okay. Tapos, kaya ang amon balay, na ginobra bala kay guba sang unang ipaobra ting ako na tiyanggi ginhatag ko sa ila mo na sabong hinaistara nila nga mag-amay dun sa kon sige obray na sa construction tapos ang iya nga bata mo nang ginatigan-an niya sang iya nga inobrahan. So madugay-dugay man kay naka-recover si Dondon sa pagbulagay nila sa iyang asawa. Ini nang 2023 sobra may sa katuig. Pero nag-okay man si Dondon. Ang sinabato niya naman. Bato mo na. Primero, hindi yan mabato na sagad lang kay Bi. So, nag-obra. Kuti paano lang si Ace. Hindi nga mang obra. Ano may bata mo, high school na. Hindi mo na masalig sa amon kay tigulang na kami. Nagmukuan sa nabato niya sa uli. Hambalan niyang bata. Mag-iswila lang maayo kay taga ng sangya nga bata ang iya kinabudlayan. Okay. So nag-move on si Dondon kag naging kaupod na lang ang iyang ginakabigit nga tunay nga anak nga muning si Ace. Paano ni natabo si Dondon sa iyang obra? Sang September 25 aga pa to mga ante sa naglakat naging himo sa nagsugat ang iya nga upod sa obrahan.
nga antes sila sutso malakat na sila gabike lang sila mo kay tilapit man lang sa amon. Tapos pag abot ni na dito way gay maurasan dugay ara na ang iya upod ga hibi nga panugig panawag sa amon na naksidente sa nadisgrasya sa nakurinti. Sa kuan namo iya nga kuan ginsugat lang ko sa iya nga amo updan kami sa ospital. Kaya totoo siya nakita ko ngayon daw man sa pasok sa lawas kasama kamot. Kita ko mga daw maayo man kasi niya sa ako niya nay okay lang po nay okay lang po. So nakaistoryahan na pa ka mga duha maayo sa istorya pagkadto ka sa hospital. Sa abot sa ospital. Okay. Maayo iya mang basko patingog ya. Tapos pakita niya na mga pasok ko na. Paano siya nga nakuryente? Ang 4 lanes ang balay nga iya ginoobra gin daho iya sa iya upod nga din sa dalom ang butong niya. Pagpasaka iya nagsangaat sa sarisa. Tapos ginbutong yan dito gitumupa sa may kwan sa may open sa may wire? na open wire kay manubo ang open wire. Okay. Dito nagsangaat ang 4 lanes. So bali anong sitwasyon ni Dondon sa makita mo sa hospital? Sa makita ko sa ospital pag abot ko dito damdamo sa paso sa dughan sa likod sa duay ka kamot ga ang iya duha ka kamot na daw hindi makuom kag may buslot may wasak di sa kamalagko ya. So sa tiil ya may wasak man sa may iya nga dapa-dapa sa may tikod ya. Tapos damo ya paso sa duha ka tiil. Okay. Kang sa tuo nga tiil gagawa ng tulan daw ga yelo ang pabasig daw doon. So, natamaan gyud si Dondon. Pero, sa pag-abot mo to, naghahambal pa siya. Oo. Ga-assure pa siya sa imo nga okay gid siya. Okay siya kuno. And you thought okay gid siya. Unya, hindi ka na yung pakulba, paso lang yun na hindi ko yan maano. Okay ko yan na yun. Okay. Ito nga sa iya mga amoy, kag-ama mo man hambal ya. Paano mo nabalaan nga critical gali ang sitwasyon ni Dondon? Isang pag-abot na namon di sa isa ka ospital sa Mandurriao. Tingala ko nga gin-updan gid sang mga nurse nga idulong gid sa OR. Okay. Kung nga man OR gid dayon, kidali kay operahan sa naman to dayon din dala sa OR. Gabi na sa nakagwa. Gandong punta pag gindala sa recovery, gin ambyo bag sa. Bulos-bulos kami nga tatlo sang iya uto magulang yang si Jonila kag ang mangod yang si Mimi. Bulos-bulos kami ka ambyo bag. Sa iya. Munto nakita ko nga sang ako nagbulos kay ang duay ka utod tagduay ka oras ang ilang pump kay Dondon. Ako ya tag 15 minutos lang. Pagsulod ko kita ko do kalain sa iya nga itsura kay dagwawaras ta. Tapos pagwa ko liwat sa ako nga bata. Siya naman nagbulos. Ginoperahan siya, no? Ginoperahan siya. Oo, gipangawaan sang unod iya mga kamot. Ang mga tiil niya, mga paso kuryente, ang mga paso niya. Okay. Daton pag mga alas 2 ang magulang niya si Jonila ang nag-ano siya nag-pump. Mayroon niya nawag sa mga way pagani media ora nagnawag sa nga buslan siya. Kay niya busli lang kun mi kay maano ko maangini. Pagwa ya amonto nagbulos ni niya gahibi na sa sakon sugiya niya nay gasiros niya si Juni Ikwan si Dondon kung ahaw niya nagsiros na hindura ya pulso nagasumbatian ko siya sa gambal ang doktor nga ginhimo man nila kun ang tanan ko ang mona sa lang siya dira. So amo to nga mga tinion ano ang imo nga ginabatsyag? Matag kung daw matumba, kung daw malipong, kung daw ay nakuan mo, porsin ko, ako tumabulos, nawiran ko sang manghod ya, sinini. Siko ako lang, dali lang, ako lang, nagsulod ko to. Tapos nagawa sa akin, hinahinay lang ako niya nga, akon pag pump, kay, tapos gatulog ko siya. Wala ko way ko gahibi, mama. Ay, pasakit dugahan ko lang. Mabuhi siya. Nakita ko, pangamuyo dito nga. Bisan amo na sing sitwasyon niya, bisan wala na sa kamot. Basta buhi lang siya. Pero sige lang po ang ako. Mayroon lang mga doktor, wala man nilabing ko. Kita nila nga daw gasaka, man tag-isa ang kurit, daso man tadlong naman. Sige ko lang
nga kuan nga pump siya. Nakita ko mataas ang taas mga isa ka oras nagsigi-sige ang taas. Ay, So naga-fight man si Dondon. And in your heart, ikaw nagapati ka gid. Nga dala mo ya pauli, buhi ang imo nga bata. Nga buhi siya. Okay. All right. Pero paano nga naglabot? So nag-stabilize gid man ang iyang kondisyon. Correct. Pero paano nga naglabot sa punto nga kinahanglan nga utdon ang duha ka kamot ni Dondon? Kay ang iyang nga kamot sunog gi katama ang agis ang kuryente nagitom niya nga tulan kaganso ng mga uno diyan nagkakadunot nagamat-amat nakapudpud. So ang tulan niya sa may kamot kag sa siko. Ang unaya sa may iyang may sa palad niya kita ang tulan nga nagaitom ambal sa doktor utdon. Tapos pag utod sang utong nagsugot na lang ako. Dason nga gamang duha ka adlaw. Doon naman kuno sa piya kay gaano naman gaitom naman. So una ang tuo lang, tapos ang wala pagid. Basta lang diri sa ubosang kuan sang wrist. Sang si kuya. Oo. Anong naging reaksyon ni Dondon sa balaan niya nga utdo ng iyang kamot? Gawaras siya. Daw ga lalay na gapalak sa may inalampo sa kamot sa may lampo sa tiil dason ang niya panulog sa among gapakitlo niya bisinga kay may ang jubag ya baba mo singa sa nga utod wa ko kay sindi kay ko alay nga gambal sa kon tuto nga bata yang laki kay gali kay uli ko na nga utod na balaan niya nga utod niya kamot. So doon di igid mabaton nga utdo na gali ang iyang kamot. But you said sa pag-utod sa kamot niya nauna ang tuo and then ginsunod ang wala. Pero ginsulit pagid no gindugangan pagid ang utod. So una after lang sa wrist tapos hasta sa diin na. Hasta diri pa lang primero sa iyang sa siko ayon. Diri sa tunga-tunga sa siko kag sang iyang nga palad diri duwa pagdason ginutod naman ang isa diri sa uli nakita na mga nagitom naman diri niya kag ang iya unod nga kadunot ga amat saka ang infection naglisensya doktor nga duwa at do na lang hasta diri so may ubos ang iyang kon. Oo, tapos na reklamo ka pa nga wala na lang gintingob ang pag-utod no? Wala na lang dog nga wala na gintingob utod. Okay. Kasi niya gusto man naman tani nay nga survive ang mga kamot siya, bisan may mabilin siya nga nga malaba-laba gawa. Di galing siya kay tama gid siya ka damage, dako gid ang damage sa tulan siya sang kuan. Sang iyang mga kamot. Okay. So after pila ka adlaw nga gin-operahan siya, kag nagambal naman ang mga doktor nga ibutang siya sa isolation room. Oo. Kay igot na nakalan makita lang sa namon sa sa siyo kung ipa ER sa ay pa UR naman sa kag ipa X-ray isang naging tawag ko nga dalon sa kuno sa ward gaybi ko nga doki pagwaan sa kay open katama iyang lawas kasi infection niya hindi kay badlay niya malapnan siya mga pasyente siya sa sulod sa ICU. Di siya ibutang sa namon sa isolation room. Okay. Nga isa lang siya. Kaya nakulbaan ko ba kay open katama iya ka mang lawas. Abierto gitanan puro sunog mo. Yung ko basic may infection. Ti lang ginindalaman sa isolation room sa so safe siya sa isolation room. Kag nami pagid because wala man yan naapektuhan ang mga internal organs. Ang heart, ang kidney, tanan. Salamat ang doktor sa amon. Bisan na utod ang duwaya kamot. Wala siya mapiktuan ng iyang utok, ng iyang tutunulan ang korason niya kang mga internal organs. Ang duha niya katiil okay wala man no. O nang ginkan sang nagligadan to nga duha ka semana gin skin graft kay tuoy nga tiil tulan na lang mo. Ti amo na ginbutangan ginkuan sang unod sa iya paa, duha ka paa kagin tapal. Basta sabay buli niya. Kay sunog man katama ya buli damo sang pilas. So dogin reconstruct gali ang iyang mga tiil. Iyang tiil. Kuan sa unod sa piyang nga duha ka paa kagin tapal. I see. Kumusta na subong si Dondon? Liyog na lang sa bata sa ating pagpanumbalik mga kabombo. It is now 45 minutes after 2 o'clock. Nagapadayon kita sa pag-istorya diri sa kay Nanay Rose
Sang haro na tuhoy sa natabo sa iya na si Dondon na aksidente, na kuryente, na utdag, duha ka kamot. Magabalik ang KLP pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Sa panahon sang Pasko, wala toong ginahiwat nga mga Christmas parties. Gani mga kabombo, agud lubos naton ma-enjoy ang selebrasyon. Kag mapalayo sa disgrasya, dapat kita nga mangin mahinalungon. Kung ikaw nag-organize ng Christmas party, ipa siguro nga hilway sa disgrasya ang venue sang selebrasyon. Ipa siguro man nga naluto sang maayo, matino kag preska ang ginapreparar nga mga pagkaon kag ibutang sa lugar nga malayo sa posible kontaminasyon. Kung may mga pahampang, likawan ang mga pahampang nga nagagamit sang makahulubog nga ilimnon ukon mga pagay nga matalom kag mahimo makapilas. Hindi magpatama sang pag-inom sa makahulubog nga ilimnon. Kung ang inyo grupo may kaugalingon nga salakyan, pasiguruhon nga hindi makainom ang nagamaneho sini. Sa pagprepara sang pagkaon, likawan ang madamo nga pagkaon o kon pulutan nga maalat nga nagapadugang sang kauhaw kag nagaganyat sa iban nga mag-inom pa sang mas madamo. Magprepara man sa mga ilimnon nga hindi makahulubog para sa iban nga wala nagainom. Hindi magserbe sa makahulubog nga ilimnon sa mga kabataan o kun minor de edad. Kung may mga kaupdanan kamo nga nasobrahan sa inom, buligan ini nga makapauli sang matawhay. Kung ikaw ang host sang selebrasyon, hindi magpahubog kag siguruhon nga mabantayan sang maayo ang mga nagatambong. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kun NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan, magkinot o kung Ang ato yung gina-istorya, ang ato yung winner si Nanay Rose sang haro. So, Nay, kamusta na subong si Dondon? Mayo na sa subong, gakaon na siya. Tapos, ang mga pilas niya, mga malanatanan. Tason ang iya nga buli na lang, gamay na lang dapat i-dressing-dressingan. Amo nang lana. Nakagawa na siya sa hospital? Ay pagid kay ginaulat pa nga mag-ayo ang iya nga tiil nga makatindog pagid siya. So hindi pa siya kalakat? Hindi siya katindog. Kay ang iya tulaan daw
nagpulupos ang mga unod ya. Nagtilig-a. So, pila na kamo kabulan subong nga ara pagyapon sa ospital? 2 ka bulan kag 15 días na. Kay September 25 kami nagsulod sa ospital mo. So far, na bato na ni Dondon ang natabo ngayon sa iya? Oo. Kumusta na ang iya nga balatsagon? Tang primero, di ang batong pero na painchindi sa namon. 2 lang na doon kakamot na dula sa imo doon. Pero kami nga pamilya mo ara tanan sa tupad mo. Hindi kami ya magbiya sa iyo bisan anong matabo. Pamilya ka namon, hindi ka namon pagbayaan. Alright. So, nagabulig man ka mo ang mga kauturan niya? Oo. Are you all in para sa pagsuporta kag pag show sang pagpalangga sa kay Dondon? Kagkagaay na lang gani kami ang istoryana isiling ko nga ikaw ang ginpagi sa Ginoo sing ko nga humpong naman kamuliwat sang imo mga kautudan. Kay kung nagasunggudanay sing ko ti amo ko ipagi sa imo nagsugod naman ko nagbuligay nag-ano naman nag-intindihanay ko mga utod mo kay siling ko diyan amo nang natabo sa imo ara mo sila gihapon nagabulig sa imo kung nagasuportar sa imo kay naghambal nga hindi ka lang doon pagkadulaan doon sang imo nga paglawom kay ara kami sa tupad mo. So kanami lang gid no kay amo galiin na ang isa sa mga impacts nga ginbilin sa natabo sa iya although nga masakit from his part but as a whole nangin close naman sila liwat nga mga mag-ululutod kag kamo nagabinuligay bilang isa ka pamilya sa paghatagid sang pagsuporta kag pagpalangga sa kay Dondon. And you said kung nadulaan man sang 2 ka kamot si Dondon, madamo naman nga mga kamot ang nagbulo sa pag-atipan kag pag-alalay sa iya. Kumusta subong iya nga bata? Kumusta ang pag-eskwela sang bata? Sige eskwela, ginabulig-ligan sa mga katiyaan kahatag ka plite kadlaw. Subungan ito sa ospital kay wa sa klase. Okay. Kada wala sa klase kadto to sa amon sa ospital siya gabantay. May istorya naman si Dondon subong. Oo. Nagahambal naman siya. Oo. All right. Ayun. Tangang yang istorya na sa ako kang kung sa pinitla man sa pero kung sa amakan man tason may aragi diya nga bis nga galain iya panghambal tungod siguro sa kalima na sa general anesthesia mo. Pag na kunana na intindi ko na lang. Pero getting better na siya, wala naman niya sa danger pa nga mautdan pagid ang iya nga kung ano da nga parte sang iya nga lawas. Okay. So anong inyo nga paglantaw sa tanan nga mga nagakalatabo subong sa inyo kabuhi? Ilabi na gid sa kay Dondon. Ang natabo sa among pangabuhi bisan ano kabudlay, ano man ka at ginhatag sa among nga pagtilaw nagahugpong kami gyapon sa pagbululigay kag nakita akong akong kabataan ara na may pagidait magpagigugma sila sa tagsa sa ila bilang pamilya kag sila mismo nagambal sa akong nga naisalig sa Ginoo arang ko way ko gabiya yan ko sa pagsalig sa Ginoo kay nga kung ginkuha yan si Dondon sa aton sa oras nga ato ginkuha na ko ginatagay sa aton sa katara nga may ikadua pa sa nga tsansa sa inyo sa kabuhi ya. May plano man kung Ginoo kung nga nag-amuin na. Kung ginabato niya naman. Okay. So isa sa mga pagbag-o no nga natabo sa inyo nga pamilya ina nga nanging closer kamo sa isa kag isa. Ilabinigid ang mga mag-ululutod. Ano pagid ang mga pagbag-o nga gindulong sa inyo sang siningan natabo sa kay Dondon? Kung nga minsan iya pag-eskwela sang iya nga bata nga hambal sa amon nga nanay gusto ko gidya makatapos si Ace. Singko, hindi ka magproblema ang mga utod mo. Bisan wala siling ko, mabuligang ginaya bata mo singko nga maka-eskwela. Nya si Ace na yan na yung ako na chance na mo. Singko, pag-ispilawon doon. Siniyan sa mga utod na doon, kag subong singko, kita mo na singko, ang mga magulang mga utod mo. Masig duli sa aton wala ko siguro ng problema bisan amo na sing ko
bisan paano siguro gadol sa aton para siguro may gasto tali sa Pila gani ka bilugot tanan mga bata mo? Nay? Pulo. Kanami man no kay ti sa ini nga tinion daw nangin advantage nga ti damo ang imo nga makabataan because damo sila nga mga naga binuligay. So nay, paano mo luyag nga pabakuron ang imo anak nga si Dondon? Siya nga ginapangatubang subong nga sitwasyon. Ang ginabalang ko sa doon mang pangamuyo ka lang doon kay kung ano mang ginhatag sa imong kabudlayan sang Ginoo amo man na singko ang kalipay nga hatag sa imo nya unay ka pangamuyo unay kag sinay gusto ko gataan niya nang makakamot ko niya bisan nang temporaryo na nablas yung ginahukasin ko. Bailan doon kay siling ko pangayoon sa Ginoo, siling ko nga ang Ginoo sing magapamati sa atong pagpangamuyo. Kung maabot kinang adlaw nga bisan makakamot nga siling ko nga artificial natagaan ka kay nya gusto ko pa yan ay mag-ubra nay mo. Kung umaubra ka nya para sa bata ko. Okay. Well, on that note, Nay, may sorpresa ako sa imo. Actually, right after, ginbasa ko ang imong sulat, last week, no? Sa ginbasa ko ang imong sulat, right after nga natapos ko siya basa, may isa ako ka-friend nga affiliated sa isa ka-organization, ka-well-known man na sa ilang nga grupo, and he told me, ihatag ko kuno ang iyang number sa imo because manghatag ko na sila sa prosthetics, no? Ay, thank you. Nga kamot. So, Ay. amo pa lang to, I was, ginkeep ko lang ginaanay to myself because I wanted to surprise you. Kay amo ko no ina ang isa sa ilang nga mga drive subong sa ilang nga organisasyon. And most probably, basta si Dondon ang isa gid sa mga beneficiaries nila. Nga mabuligan, mahatagan sa kamot nga artificial. So, before kita karon before ikaw nga magpanaog, ihatag ko gid sa imo ang iya nga numero. So, answered prayer na. Answered prayer na. Salamat nga deserving pamatian sa Ginoo nga pangamuyo nga may mabulig sa iya. Kag amo nang pinaka-wish niya gali, no? Prosthetics or kon artificial nga hands. Pero as of this time, matakod pwede ayan, posible nga matakod o dapat nga papali-palion pagid. Depende sa Mayo na iya nga kamot, mayo na. Okay. So, though pwede na siya nga matakdan. Ay, praise God. Salamat. God is so good. God is so good. B-boy, ihatag ko karon ang imong number ha sa kay Nanay Rosa. Kag amo gid ina ako no subong ang ilang programa nga manghatag sila sa amo sina. Kag ang imong anak si Dondon, no? Let's hope nga matigayon gid ang tanan-tanan. Okay, Nay, anong imong mensahe para sa kay Dondon kag sa tanan man nga mga pamilya nga nagapamati subong? Don, sa ay pa kundi mo doon kalin pamatian na doon sa Ginoo nga atong pangamuyo nga makakamot ka doon. Salamat gid Lord. Thank you Lord kang mga mensahe ko sa mga pamilya nga may nagaabot mga dako nga kabudlayan kag kung ano man nga mga kasakit sang inyo nga mabaton sa pamilya nga inyo mang pagtilaw sang Ginoo bato na sing may halong sa inyo tagipusoon kay may balos ina ang Ginoo sa aton kung ano mga atong problema, isang kata sa atong Ginoo, kaya ang Ginoo kapamati gid sa aton. Labi sa subong, ginpamatian sa Ginoo pangumuyo namon sa iyang kamot. Salamat gid Lord. Thank Amo ginang gusto ko nga isurpresa sa imo, sa imo nga pag-abot diri. Kag wala ko gin-save ko gid na nga information kay siling ko. Today, ihambal ko ina sa imo. Ay, salamat gid ma'am. God is really so good and everything happens for a reason, di ba? God is so good. Kagapurog bay gid si ma'am sing tugid wala gid sing kaping kang kulang ang iya pagpalangga sa iya mga tawhan. Salamat gid Lord. Thank you. Kaya ang person nga ini, no, naghambal gid siya. Nga siguro ginatulod gid siya ni Lord nga mapamati sa program on that day. Kay ti, amo na gali, no? Kay ang iya nga grupo, amo nang mangin palaagyan, mangin answer. So sige, ihatag ko ang numero na, ha? Para nga later, kamo na lang diretsohanay nga mag-istoryahanay. Kag kung ano ang mga dates or mga plano para nga matigayon ang ina nga
pagtakod sa prosthetics sa kay Dondon. Well, Madam, nga salamat sa inyo and I admire you bilang isa ka Iloy. Hindi amo na kahapos, no? Nga pangatubangon initanan, but you are a picture of strength because I know, no? Nga nagakuha ka gid sang imong kusog dito sa taas kag wala ka gid nagabuya sa iya. So palabot ang akon nga padulong man sang prayers and at the same time sang aton gid, no, nga wish nga mangin okay gid ang tanan sa kay Dondon kag mangin madasig ang iya nga healing physically and spiritually sa natabo nga ini sa iya. So madamo nga salamat sa imo, nanay. In just a little while magasaka diri si Ryan para nga i-award sa imong 1,000 pesos nga cash nga premyo. So there you go mga kabombo. May liyaga pa nga ihambal, nay? Gusto ko lang ipaabot sa asawa nga kung diin ka man na kung may sala man si Mus Dondon, pasensya na lang siya. Pasensyanay na lang kamo kung pangabuhi kamo sing maayo. Palangga ka man gyapon na mo bisan amo pa na. Why kam kan. Alright. And I believe nga mangin madasig gid ang healing because there is forgiveness sa inyo nga tagipusoon. There would be no healing kuno kung wala sang forgiveness. But subong ikaw mismo gapangayo sang kapatawaran in behalf of Dondon and ga-assure ikaw nga ginapatawad duman siya sa kung ano man ang mga shortcomings sa inyo. So kanami lang gid, I know everything will come into place, no, very very soon. So salamat gid, nay, kag kumusta na lang dira sa kay Dondon. Mga kabombo, there you have it ang aton nga winner, si Nanay Rosa Sangharo. In just a little while mag-announce na ako sang aton nga winner, but before that ang invitation ko anay sa inyo tanan sa mga liyagman nga magpadala, magpasakop sa ilang mga istorya diri sa kahapon lamang program. I-email nyo lang ang inyong mga istorya sa bombo_iloilo@bomboradio.info or padiman nyo kung ginsulat ninyo ipadala nyo lang sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Dahil lang wala kay after this program, sige tawagan nato na ang ina nga tawo nga nag-inform diri nga they are very willing nga magbulig sa kay Dondon through sa prosthetics ng ilang igahatag. May I just announce our winner para sa siningang semana sa akon na anay una nga pagpasalamat sa tanan naton nga mga letter senders. Salamat gid. And keep on sharing your beautiful stories diri sa kahapon lamang program. To win 1,000 pesos in cash, kag ato naman next nga pag-interviewon diri sa kahapon lamang program, and that would be on December 16, next Saturday. Congratulations sa imo, Mrs. J. Sangkalinog. Ikaw ang aton nga winner para sa siningang semana. Again, Mrs. J. Sangkalinog ang aton nga winner for this week. With that, mga kabombo, sa liwat, nagpasalamat gid ako sa inyo tanan. Siyempre, balikay kita on Monday. Pahuway kita Monday. Let's remain beautiful inside and out. Sa gihapon ninyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat, kid. Good afternoon and God bless.